Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa 2 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Abril 19, tuwing 2024. Thank God it's Friday! Sa gyapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalagkuan karon nga mga balita, Police Colonel Bayani Razalan nagpungko na bilang bagong IPPO Director. Ang order nagikan sa PNP Central Office kag ginalang kuno sang aga na basahan. Sa dugang pang mga balita, drug-cleared barangay sa syudad naglabot sa 94. Halos tanan nga mga barangay aktibo man kunong ila sini nga Barangay Anti-Drug Abuse Council. Atensyon sa mga kabombo naton kay buwas nga adlaw may patigayunon sini iyang fun run, may mga dalanon nga pagasaraduhon. Sa iban pang matalupang doon karon iyang mga balita, ining deklarasyon sa orang pagdeklarar sa syudad sa Iloilo yara sa idalom karon sa water crisis or sa idalom sa state of calamity. Mangayo tatuguro tubi sa may Dubai, no, sa kung sa diin nagabinaha tiya subong. O sa aton sini nga mga kabombo, lakip na diri banwa dugang sini nga mga balita kang impormasyon sa balita nasyonal ang pagpangdakop sa mga e-trikes kag e-bikes. Ginpunggan anay ni President Bongbong Marcos maulipay-lipay naman ning iban. Magaluwas ang kalipay sa mga e-trikes kang e-bike owner. Malipayon man subong adlaw ang aton sini ang winner kay yari karon sa aton sini iya nga live studio. Aton sini nga winner sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya. Kaupon naton diri karon sa live studio si Mama Marilu Daanoy, isang tansa Bonifacio City proper. Iya sini nga proof of purchase surf powder rose fresh. Mama Marilu, maayong udto kag congratulations. Ay udto man. Ang 500 pesos nga cash na uyatan mo na, ma'am? Oo. Palihog ako isip. 100 pesos? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Anong kantuan sa 500 pesos ni Mama Marilu? Ang bakal ko ni bugas. Bakal bugas. Kag? Entries. Okay. Bakal bugas kag proof of purchase para nga mga imo pagindamo nga entries. Bato naman, ma'am, ang isa ka balde nga grocery goods. Urokan ina nga balde, mabakon ina. Agdahaman to mga tagatan sa Bonifacio kag mga kaiping nga kabrangayan nga magpasakop man sila. Dira gali sa amon sa Tansa Bonifacio, ginaagdataman kamo nga mag-intra sa promo sang Bomboro Radio, wala gid kamo perdihon. Daog gid kamo kon magabutan kamo. Nang dira sa mga parente ko man sa North Baluarte, nag-intra man ko kamo para pareho ko magdaog man kamo. Basta Radio! Basta Radio Bombo! Star FM! Star FM, it's all for you. Okay. Saliwat, congratulations sa Ma'am Marilu Daanoy, aton siniiyang nga daily draw winner. Ikaw nga nagapungko, nagalantaw, ay ka man sa mga ginaobra nila, obrahib lang ka, entries, parang ihulog, damo-damo din nga entries, para nga dako man ang imo siningan chance nga magdao. Dugang nga mga balita kag impormasyon, balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa uto pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayong label sa mga balak. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Abril 19 taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, itong Chinese Embassy sa Maynila pinaratangan ng Marcos Jr. Administration ng paglabag sa umano'y Ayungin Shoal Agreement ng Pilipinas at China. Ang Department of Agriculture planong doblehin ang pondo para sa modernisasyon sa sektor ng agrikultura sa taong 2025. Presyo naman ng diesel at kerosene inaasahang bababa habang ang presyo ng gasolina naman ay maaaring tumaas sa susunod na linggo. Manual election ibinabala kapag nakansela ang kontrata sa Miru. Ito namang mid-range missile system ipapadala ng Estados Unidos sa bansa para yan sa gaganaping Salaknib Exercises 2024. Sa ating international news, sa banga ng Israel, nagsagawa na naman ng strike sa loob ng Iran. Mga pagsabog na saksihan malapit sa military base ayon yan sa United States official. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Nation, abay pinaratangan ho ng Chinese Embassy sa Maynila etong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng paglabag umano sa kasunduan ng Pilipinas at China sa issue dyan sa may bahagi ng Ayungin Shoal. Ito ay may kaugnayan pa rin sa umano'y Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ng gobyerno ng China na panatiliin nga itong status quo sa West Philippine Sea at huwag kumpunihin etong BRP Sierra Madre na nakasagsad na sabay bahagi ng Ayungin Shoal. Ayon sa Chinese Embassy sa Maynila, mula nang maupo etong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. abay bilang punong ehekutibo ng Pilipinas noong taong 2022 ay palagi naman aniyang binibrief ng Chinese side ang kanyang administration hinggil nga sa nasabing kasunduan ng China at ng dating administrasyong Duterte. Nagsagawa pa niya sila ng representation hinggil yan sa mga usapin sa Ayungin Shoal at nananatiling committed sa paghahanda ng iba pang mga pamamaraan para pamahalaan nga ang umano'y mga differences sa pagitan ng Pilipinas at China sa pamamagitan niya ng pagsasagawa ng dialogue at kaukulang konsultasyon. Bukod dito ay inimbitahan rin nila sa kanilang bansa ang envoy of the President to China for Special Concerns of the Philippines na si Teodoro Locsin Jr. Ito ay upang pag-usapan nga kung paano maayos na tutugunan itong mga isyu at sitwasyon sa may bahagi ng Ayungin Shoal. Mga kabombo at ka-Nation, samantala sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines ay tumangging ang tagapagsalita nito na si Colonel Francel Margaret Padilla na magkomento sa patutsada na ito ng China. Matatandaan na una nang iginiit ng gobyerno ng Pilipinas ang karapatan ng ating bansa sa West Philippine Sea, partikular na sa may bahagi ng Ayungin Shoal, kasabayan ng pagbibigay diin na walang pinasuka na ganitong kasunduan sa China ang ating bansa. Samantala, inihiyag naman ng pamunuan ng Department of Agriculture na target nilang doblehin ang budget ng ahensya para sa modernisasyon ng sektor ng agrikultura sa bansa sa susunod na taon. Ito nga ang kinumpirma ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa isang pahayag. Ayon sa kalihim, layon ng hakbang na ito na matiyak ang seguridad ng pagkain at matulungan ang mga magsasaka na tumaas ang kanilang inuuwing kita, maging ang mga mangingisda. Ginawa ni Secretary Laurel ang pahayag na ito matapos ng sinagawang pagpupulong kasama ang mga private sector. Aniya bagamat sa ngayon ay pinuplano pa lang ng kanilang
partido o ng kanilang hanay ang panukalang pondo upang makatulong nga sa agricultural sector ay malinaw anya ang direksyon ng ahensya hinggil dito. Aabot naman sa 513.81 billion pesos sa panukalang pondo para sa susunod taon, mula yan sa 208.58 billion pesos na pondo ngayong taon. Suportado naman ng hiniling ng kalihim sa pribadong sektor para maisakatuparan ang nasabing budget. Sa ilalim nito ay tututukan ng ahensya ang pagpapagawa ng mas maraming farm infrastructures kabilang ang irigasyon at mga post-harvest facility. Oras 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kabombo at Kasar Nation, asahan na ng mga motorista sa susunod na linggo etong panibagong paggalaw sa mga produktong petrolyo dito sa ating bansa. Posible kasing bumaba ang presyo ng produktong diesel maging ang kerosene, habang tataas naman ang presyo ng gasolina. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director the 3rd Rodela Romero, ang paggalaw na ito ay dahil yan sa nagiging 4th day trading. Maring tumaas ang presyo naman ng gasolina sa susunod na linggo sa 40 centavos hanggang 60 centavos kada litro ho yan. Ang produktong diesel naman ay maaaring bumaba sa 60 centavos hanggang 85 centavos kada litro, habang ito namang produktong kerosene ay maaaring bumaba sa 60 centavos hanggang 80 centavos kada litro. Malalaman naman ang pinal na presyo ng naturang dagdag at bawas na presyo sa mga produktong petrolyo sa darating huyan na Lunes, na kadalasang ipinatutupad naman tuwing araw ng Martes. Sa dagdag pa mga pagbabalita, pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglunsad ng Phase 1 ng National Fiber Backbone Project ng gobyerno. Nasa 14 na lalawigan ang makikinabang sa Phase 1 ng National Fiber Backbone Project ng Department of Information and Communications Technology. Ang pambansang fiber backbone ng Pilipinas ay isang demand-responsive neutral fiber backbone na idinisenyo naman upang mapadali ang malawakang pag-access sa internet. Kasama rin makakabenepisyo sa naturang proyekto ng National Fiber Backbone ng National Capital Region. 4 na bahagi po yan ng BCDA zones at 2 National Government Data Centers. Sa ilalim naman ng National Fiber Backbone Project, mapapabilis ito ang digital infrastructures at maisasakatuparan rin ng isang fully connected nation. Isa niyang significant milestone ang naturang proyekto at bahagi ng inaasam na achievement sa ilalim niya ng bagong Pilipinas na nagusulong din sa komprehensibong estratehiya tungo sa economic at social transformation. Kaninang umaga, pinagana nga ang proyekto kung saan ang Northern at Central Luzon ang makakapagbenepisyo sa internet access. Sinabi pa ng Pangulo na layo ng kanyang administrasyon na maging fully digitalized, magkaroon ng mabilis at affordable na internet connection. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng payag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We went to our people. We asked them what the problems are. And the response was, as expected, our people want to receive fast, reliable, affordable internet services. And our agencies equipped with the best information technology tools that are available. So to attain these goals, our government, through the DICT, has developed the National Broadband Program, or the NBP. It aims to provide appropriate interventions in terms of policies and infrastructure so that even the most remote areas can enjoy the benefits of having modern and state-of-the-art connections. Atit muna pakinggan ang bahagi ng payag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito,
Pinanawagan ni Finance Secretary Ralph Recto sa mga financial institutions, partikular na sa World Bank at maging sa International Monetary Fund, itong agarang pagtulong na mga ito sa mga developing countries para yan sa paglago ng ekonomiya. Ang naturang pahayag ay ginawa ng kalihim kasabay huyan ng kanyang pagdalo at pagharap sa Intergovernmental Group of 24 o GS24 bilang chair ng Board of Governors kamakailan. Ayon kay Secretary Recto, malaki ang maitutulong kung paiigtingin ho nitong World Bank maging ng International Monetary Fund ang kanilang mga hakbang na maasistihan nga itong mga developing countries. Kabilang na rito, ito namang pagtugon sa kanilang mga kinakaharapan sa paglago, lalo na pagdating sa short-term liquidity at affordable long-term financing solutions. Batay nga sa datos, isa sa 4 na bansa ang naghihirap pa rin matapos ng nagadaang pandemya at walang humpay nga na global economic slowdown. Punto pa ng kalihim na kailangan na ang innovative at responsive financing solutions na siya namang makatutulong sa bansang ito na malagpasan ito nga naturang mga kinakaharap nilang mga hamon, tulad na lamang ng replenishment, mas mabilis na disbursement at efficient delivery ng International Development Association. Inamin naman ng Commission on Elections na mapipilitan silang ibalik sa manual elections ang darating na halalan sa taong 2025 kapag tuloy kinansela ang kontrata sa Korean firm na Miro Systems. Pero tiniyak nilang sumusunod at masusunod pa rin ang schedule at mga paghahanda ng naturang komisyon. At kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maghahain sila ng motion for reconsideration sa Korte Suprema ukol sa pagkakaban sa Smartmatic, pero magkapatuloy sa lahat ng election preparations. Hindi umano sila hihinto dahil ayaw nilang ma-delay at makompromiso ang buong 2025 midterm polls. Una nang sinabi ng Supreme Court en banc na nagkaroon ng pang-abuso o pag-abuso yan sa kapangyarihan ang komisyon na sa ginawang mga pag-disqualify sa Smartmatic para sa paglahok naman sa bidding process. Binigyang diin din ni Garcia na hindi nakaka-apekto sa integridad ng Commission on Elections ang desisyon ng Korte sa naturang usapin. Kaya handaan niya ang kanilang panig sa anumang kaso o impeachment na maaaring ihain laban sa kanila. Aniya, walang bahid ng bad faith ang ginawa nilang pag-disqualify noon sa Smartmatic dahil mayroon itong malinaw na mga basihan. Samantala, nagpadala ng mid-range capability missile system ito hong United States Army sa Pilipinas para yun sa gaganaping Salaknib Exercises 2024 ng Pilipinas at Estados Unidos. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na gagamitin ho sa bansa ang naturang missile system para sa isang joint military exercises sa pagitan ng dalawang bansa. Inaasahang magbibigay ito ng abilidad sa United States Forces na maglungsad ng Standard Missile 6 at Tomahawk Land Attack Missile sa Luzon Strait. Ang Standard Missile 6 system ay kayang umabot ng hanggang 300 nautical miles o mahigit 500 kilometers at layong lagpas pa sa 370 kilometer distance sa pagitan ng pinakahilagang bahagi ng Pilipinas at timog naman na bahagi ng Taiwan. Samantala, sa kabilang banda naman ay nilinaw ni Balikatan Exercises 2024 Executive Agent Colonel Mike Lohico na ito ang naturang missile system ay hindi gagamitin nga sa Balikatan Exercises 2024. Bagkus ay pinag-aaralan anin nila ang feasibility na dalhin etong weapon system na ito sa himpapawid kung saan ito ilulunsad sa isang secure at established na lugar. Sa dagdag pa mga pag-abalita, patuloy naman nakakaranas ngayon ng manipis na supply ng kuryente ang mga lugar na nasakupan ng Luzon at Visayas grid. Ito nga ay matapos na inilagay muli at isinailalim ng National Grid Corporation of the Philippines sa red at yellow alert ang naturang mga grid.
Sa iba pang mga ahensya ay isinailalim din ng sa yellow alert ang Luzon Grid mula alas 12 hanggang alas 3 ng hapon at mula alas 4 hanggang alas 6 ng hapon at ganoon rin mula alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Habang pagsapit naman ng alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 6 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi, ilalagay naman ito sa red alert. Samantala tanging sa yellow alert lamang, isa sa ilalim ng ahensya ang Visayas Grid mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 4 ng hapon at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Para sa kabatiran ng publiko, ang red alert ay ini-issue ng National Grid Corporation of the Philippines sa isang lugar upang makamit ang consumer demand dito. Gayon din ang regulating requirement ng transmission grid sa tuwing makakaranas nga ito ng kakulangan sa power supply. Habang yellow alert naman ay inlalabas sa tuwing nagkakaroon ng kakulangan sa operating margin para makamit naman ang contingency requirement ng isang transmission grid. Samantala sa ngayon ay sinimulan na rin ng Energy Regulatory Commission ang ginagawa nitong preliminary investigation sa serya ng red at yellow alert na idinadeklara sa Luzon at Visayas Grid ngayong linggo. Kaugnay nito ay sinabi naman ng chairperson na ito ng kagawaran na si Mona Lisa Di Malanta na kasalukuyan ng kinokolekta ng Power Industry Regulator ang mga impormasyon mula sa iba't ibang mga planta ng kuryente maging sa National Grid Corporation of the Philippines, ukol pa rin dito. Sa pagkakataong ito mga kabombo at Kasar Nation, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ho ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ito hong China, abay wala umanong karapatan at magagawa sa pagkasagawa ng Pilipinas ng balikatan sa pagitan niyan ng mga kaalyadong bansa. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Iginiit ni Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones Chairman Senator Francis Tolentino na walang karapatan at walang magagawa ang China sa pagsasagawa ng Pilipinas ng balikatan sa pagitan ng mga kaalyadong bansa, partikular na ang military exercises sa West Philippine Sea. Ayon kay Tolentino, hindi dapat magalit ang China dahil karapatan ng Administrasyong Marcos na ipatupad ang mga tratado o kasunduan na may kinalaman sa national security ng Pilipinas. Kung tutusin anya, ay taong 80s at 90s pa ay mayroon ng balikatan exercises, kaya wala naman siya nakikitang pagbabago rito para magalit ang China. Git pa ng mambabatas, kung nais ng China ay maaari naman sila magkaroon ng sarili nilang military exercises sa kanilang teritoryo at hindi dapat magalit ang naturang bansa dahil ang ating mga pagsasanay ay salig naman sa international law. Ipinatutupad lamang ng Pilipinas anya ay pag-exercise sa ating sovereign rights sa saklaw na teritoryo at hindi lang naman limitado sa military exercises ang kasunduan sa Estados Unidos at sa iba pang bansa. Bukod dito, naniniwala naman si Tolentino na nasa tamang direksyon ang mga pamamalakad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paggiit ng karapatan ng bansa sa teritoryo, kaya kinatigan ito ng senador. Karapatan natin yung ginagawa natin. Tama naman yung ginagawa ng administrasyon na ipatupad yung kasalukuyang mga tratado, kasalukuyang mga kasunduan, lalong-lalo na kung ito may kinalaman sa national security. So wala namang karapatan yung ibang bansa na magalit sa tamang hakbangin ng administrasyon para pangalagaan ang ating national security. So I don't see how can one country dictate another country on what to do. Di ba malaya tayong bansa? Alam na pwede natin gawin yung dapat gawin sa ngayon sa international law. And that's part of it. That's an exercise of sovereignty. What we're doing right now. So, magalit na sila kung magalit. Wala tayong magagawa doon. Samantala, sa isyu naman ng pagpipintura ng puti sa mga Chinese militia vessels, inahayag ni Tolentino na kahit anong kulay naman na ipintura ay iisa lang ito sa mga barko ng China. Gusto lang ipakita at patunayan ng China anya na marami silang vessels kung ikukumpara yan sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time.
anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee Time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Inihiyag ng isang opisyal ng United States of America na nagsagawa na naman ng strike ang Israel sa loob ng Iran. Isang hakbang na maaaring magtulag sa mas malalim at naalitan sa pagitan ng dalawang bansa. Agad namang inactivate ang mga air defense system ng Iran sa ilang lugar matapos nga na marinig ang tatlong pagsabog malapit sa paliparan ng isang army base sa lungsod ng Isfahan ng Iran. Tatlong pagsabog ang narinig malapit sa isang military base kung saan matatagpuan ang ilang fighter jet na sa ilagang kanluran sa bahagi ng Isfahan. Batay sa ulat, ang posibleng target ng pagsabog ay isang military radar. Nanatili namang talamak ang tensyon sa buong Middle East pagkatapos ng ilang dekada na shadow conflict sa pagitan ng Israel at Iran na sumiklab ngayong buwan na nagpapataas naman sa posibilidad ng isang all-out war. Ang mga pagsabog ay tumama sa Iran ilang oras pagkatapos sabihin ng Iran's Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian sa media na kapag gumawa ng anumang karagdagang military action ng Israel laban sa Iran ay tutugunan nila ito at gaganti sa maximum level. At samantala, kanserado naman ang mga outgoing flights mula sa ilang mga paliparan ng Iran ayon pa rin yan sa naturang opisyal. Kabilang na sa mga naturang flights ang Tehran, Isfahan at Shiraz na suspendido rin ang airports doon sa west, northwest at southwest ng naturang bansa. Sa dagdag pa mga pag-abalita mula sa ibayong dagat, naglabas naman ng kanyang audio message ang obispo na sinaksak habang nagmimisa sa Australia. Ibinahagi ng Christ the God o the Good Shepherd Church ang mensahe ni Bishop Mar-Mari Emanuel habang ito ay nakaratay pa sa pagamutan. Ito ang unang pagkakataon na nagbigay ng pahayag ang obispo mula ng madugong insidente na nangyari sa kanya nitong Lunes lamang ng gabi. Sinabi rito na sa kanyang pinatawad na raw niya ang gumawa sa kanya ng naturang krimen dahil ito ang nakasaad sa Biblia. Pinayuhan din ito ang mga supporters na hindi at huwag nang magsagwa pa ng kilos protesta o gumanti at sa halip ay pagdasal na lamang raw ang gumagawa ng mga masasama. Maguganatang bukod sa obispo ay may tatlong iba pa na mga nasaksak din ng isang 16 na taong gulang na binatilyo kung saan ang mga ito ay dinala na sa pagamutan. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng kanyang pahayag. We thank the Lord Jesus for what took place in the last couple of days. I'm doing fine, recovering very quickly. We thank the Lord Jesus, so there is no need to be worried or concerned. And a piece of advice to our beloved faithfuls: I need you to act Christ-like. The Lord Jesus never taught us to fight. The Lord Jesus never taught us to retaliate. The Lord Jesus never said to us an eye for an eye and a tooth for a tooth. The Lord Jesus said, never return evil with evil, but return evil with good. Atin pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Bishop Mar-Mari Emanuel. Oras 23 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagkakataong ito ay dumako pa tayo sa mga balitang ating tinutukan. Suportado ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict itong muling pagkaka-designate nga ng Anti-Terrorism Council sa Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA bilang isang teroristang organisasyon. Ang tagumpay-ani na ito ay naganap sa ilalim ng kasalukuyang pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang pahayag, sinabi ni NTF-CAC Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr. ang hakbang na ito ay tunay na mahalaga para ho sa ating gobyerno. Kung maalala, target ng kasalukuyang administrasyon na tuluyan ng pulbusin itong ang natitirang 11 guerrilla front ng NPA bago matapos ang kasalukuyang taon.
Samantala, tinanggap rin ni Undersecretary Torres ang isang ATC resolution at number 53. Sa ilalim ho ng resolusyong ito, tinukoy ng Konseho itong si Elizabeth Pineda Principe bilang isang high-ranking leader at Central Committee member ng CPP-NPA at si Principe nga ay gumagamit umano ng iba't ibang alias bilang isang teroristang individual. Batay sa datos ng 2023 Global Terrorism Index, ang CPP-NPA ay ika-15 sa ranking ng 20 deadliest terrorist organization sa buong mundo. Samantala, marami namang mga Pilipino ang mas pinipiling isa prioridad ang kalusugan bago ang pag-iipon at ang pagbili ng bahay. Batayan sa resulta ng nasabing survey o ng isinagawang survey, 71% ng mga Pilipino ang nagsabing mas nais nilang manatiling malusog at iwas sakit. Habang nasa 57% naman ang nagsabing may sapat silang pangkain sa araw-araw at nasa 44% naman ang umaasa na makakapagtapos o makakapagpatapos sila ng mga pag-aaral. Lumalabas din sa naturang survey na tanging nasa 38% lamang ng ating mga kabayan ng concern sa pagsasecure ng kanilang mga trabaho na may magandang kita, habang nasa 32% naman ang priority ang pag-iipon. 23% ang prioridad ang magkaroon ng sariling bahay. Ayon sa Okta Research, karamihan sa mga individual na tinukoy bilang urgent personal concern ang kalusugan ay ang mga adult Filipinos na nagmula sa socio-economic class A, B, C at mayroong 79%. Sinundan ito ng class D na mayroong 71% at class E na mayroong 69%. Ito nga naging resulta ng ginawang tugon ng masa survey sa unang bahagi ng taong 2024 mula noong Marso 11 hanggang Marso 14 ng taong kasalukuyan, na nilahukan naman na nasa 1,200 ng mga respondents mula sa iba't ibang panig ng buong Pilipinas. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, ay para humapasaya itong mga solo parents sa pagdiriwang ng Solo Parents Day, abay maghahandog ng libreng sakay itong Metro Rail Transit Line 3 para yan sa mga single parent sa darating na Abril 20 ng kasalukuyang taon. Ito ay layuning maipadama umano ng pamunuan ng Metro Rail Transit ang kanilang paghanga at pagpapahalaga sa mga sakripisyo ng mga solo parent. Ipatutupad ang libreng sakay sa peak hours ng operasyon ng naturang linya mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. At ang pangalawang batch naman ito ay patutupad alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi sa nasabing araw. Kinakailangan lamang na magpakita ho ng valid Solo Parents Identification Card sa station personnel para makakuha ng naturang libreng sakay. At ayon nga kay Transportation Assistant Secretary for Railways at Metro Rail Transit Line 3 Officer in Charge, Georgetta B. Aquino, saludo ang MRT3 sa lahat ng solo parents na lubos o ubos na sa lakas na nagasakripisyo para nga maitaguyod ang kani-kanilang mga anak. Ang pagkakasama naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 100 Most Influential People of 2024 ng Time Magazine ay sumasalamin umano sa kanyang pagsusulong ng interes ng bansa at pagdepensa rin sa teritoryo nito. Ito ang inihayag ni Deputy Speaker at Quezon Representative David J.J. Suarez. Kinilala ng Time Magazine si Pangulong Marcos Jr. sa kanyang pagtindig laban sa mga agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea at ang pagpapalakas din ng alyansa nito sa Estados Unidos. Kinilala rin ni Suarez ang visionary leadership ni Suarez o ng Pangulo upang mapaangat ang ekonomiya at mapaunlad ang bansa. Nanawagan naman ang mambabata sa mga Pilipino na suportahan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang kanyang pagsulong ng kaunlaran at pagkakaisa ng ating bansa. Sa dagdag pa mga pagkabalita, inaresto naman ng mga otoridad ang isang kilalang food vendor at vlogger na si Diwata dahil yan sa umunay kinakarapitong kaso noong taong 2018 pa.
Ayon sa Southern Police District, matagumpay ang paghahain nila ng warrant of arrest laban kay Deo Balbuena o alias Diwata para sa kasong slight physical injuries. Nahuli si Diwata sa kahabaan ng Diokno Boulevard sa lungsod ng Pasay na ispomo na yan ng Pasay City Police. Kaagad naman itong pinalaya matapos nga nun makapagpiyansa ng 3,000 pesos. Wala pang komento si Diwata hinggil sa isyong kanyang kinahasangkutan. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inaasahang mapapalakas ng pagkikipag-alyansa ng Department of Trade and Industry sa isang US company ang IT-BPM, electronic sector at maging ang migrant worker sectors dito sa ating bansa. Ito ang kinumpirma mismo ni Trade Secretary Alfredo Pascual sa isang panayam sa mga kawani ng media. Ayon sa kalihim, ang kumpanyang ito ay US company nga na kinilala bilang Plug and Play. Paliwanag ni Secretary Pascual, ang pakikipagtulungan na ito ng Department of Trade and Industry ay maghahatid naman ng additional skills na siya namang magpapalakas sa mga natukoy na sektor. Ito ay magiging tulay rin para makilala ang Pilipinas pagdating yan sa international market. Mga kabombo at Kasar Nation, sa paggamit aniya ng artificial intelligence, ang Pilipinas ay makakasabay na sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Abot naman sa $10 billion ang napagkasundo ang pondo ng naturang alyansa sa pagitan nga ng DTI at US company na Plug and Play. Namahagi naman ng Department of Agrarian Reform na kabuang 1,416.35 hectares ng mga lupang agrikultural sa 901 Agrarian Reform beneficiaries mula yan sa rehiyon Cagayan Valley, kasama ang mga pasilidad ng pang-infrastruktura na nagkakahalaga naman sa 263,800,000 pesos at kabuang 23,639,500 pesos na mga makinarya at kagamitan. Kasama sa aktibidad sina Vice President Sara Duterte Carpio, Senator Amy Marcos, Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III at mga pangunahing opisyal mula sa Department of Agrarian Reform sa Central at Cagayan Valley Regional Offices ang pamahagi nga ng mga titulo ng lupa sa iba't ibang mga suportang mga pangserbisyo ng naturang kagawaran. May kabuang 1,117 Certificate of Land Ownership Award o Emancipation Patent ang ipamamahagi naman sa lalawigan ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at maging sa Quirino. Sa 1,170 naman na titulo ng lupa, 620 ang electronic titles na inisyo naman sa ilalim ng support to parcelization of lands for individual titling projects. Ito po yung tatawag na split project. At ang nasa 497 naman na mga iba pang mga certificate ay inisyo sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Sa 230 million pesos naman na pasilidad pang infrastruktura, 17 ang binubuo ng construction ng mga farm-to-market roads. 33.8 million pesos naman na tulay ang tinatayo sa Isabela at 15 million pesos na road project naman doon sa Cagayan. May kabuang 80 na mga farm machinery at equipment ang ibibigay sa 23 mga agrarian reform beneficiaries organizations sa rehiyong ito para mapakinabangan naman ng nasa mahigit 3,000 na mga magasakang benepisyaryo. Nauna rito, 2 rain collectors o yung Sinakan at Nakanmuan rain collectors na may tinatayang halaga na 7 million pesos ang inilipat naman ng Department of Agrarian Reform Regional Office katuwang ang National Irrigation Administration sa Municipal Government of Sabtang, Batanes. Ang pagkakaloob naman ng mga suportang pang-serbisyo ay nadalayang mabigyan ng mga magasaka ng mga infrastruktura upang matulungan silang maihatid ang kanilang mga produktong agrikultural sa iba't ibang mga sentro ng kalakalan at mga pamilihan at tulungan din ang mga ito na madagdagan pa ang kanilang mga ani sa sakahan upang magkaroon din ng mas malaking kita. Sa
Samantala, nakikipagtulungan na itong Philippine Rice Research Institute sa isang intergovernmental at non-profit organization sa pagtukoy ng potensyal nitong tinatawag na biocontrol agent na maaaring makatulong yan sa pag-iwas sa mga infestation ng fall armyworm. Sa isang pulong noong Abril 11 nga ay muling pinagtibay ng Center for Agriculture and Biosciences International ang tulong nito sa pagkontrol nga sa posibleng paglaganap ng fall armyworm sa mga palayan na unang naitala nga sa Cagayan noong buwan ng Mayo ng 2021. Sinabi pa ni Evelyn Valdez, ang PhilRice Senior Science Research Specialist, na sinusubaybayan ng kanilang team etong ang fall armyworm infestations sa Region 2 at 3, maging dyan sa may Cordillera Autonomous Region, at ang mga nakolektang sample ng fall armyworm aniya na nahawaan ng fungus ay nakolekta sa panahon niya ng kanilang site monitoring. Ayon pa kay Valdez, sa kanilang kasalukuyang kaalaman hinggil sa mga epekto nito sa sistema ng pag-asaka na nakabatayan sa bigas at palay sa ating bansa, kinikilala umano nila ang malaking banta nito sa food security. Lalo pa niya at ang mga magsaka ay ang pangunahing gumagamit ng mahal at potensyal na nakapipinsalang synthetic pesticide para makontrol ito. Kaya naman, humihingi umano sila ng tulong sa Center for Agriculture and Biosciences International Experts para nga tumulong sa matukoy ito nga isang potential biocontrol agent. Kasabay nito, ipapadala nila itong sample para yan sa karagdagang pag-usuri pagkatapos nilang ma-isolate at masuri ang naturang mga specimen. Ibinibenta naman ng mga magsasaka ang tabako sa mataas na presyo sa buying stations. Ang kanilang ginawang flue-cured Virginia tobacco leaves at ang air-cured na Burley at native tobacco leaves ngayong season. Batid sa pinakuling monitoring ng National Tobacco Administration sa tobacco trading operations, ang buying price kada kilo ng prime class na tabako o class AA, ang flue-cured ng Virginia tobacco ay umabot sa 113 pesos. Mas mataas ito kumpara sa aprobadong floor price na 97 pesos. Ang buying price naman ng prime class ng parehong air-cured Burley type ng tabako at native type na tabako ay inaasahang aabot naman ng hanggang 100 pesos kada kilo, na may mataas kaysa sa aprobadong 81 pesos na floor price. Habang isinasaalang-alang ang pagtaas ng trend sa actual buying price ng tabako, sinabi naman ng administration ng naturang kagawaran na si Belinda Sanchez na malaki ang kikitain ng mga magsasaka ng tabako ngayong season. Ani Sanchez, mga kabombo, pagtaas ng presyo ng buying price ng tabako ay nagpapakita lamang ng market demand at kalidad ng pananim, gaya din ang pagkakaroon ng magandang panahon at ang pagtaas ng floor prices. Anya pa, ang mas maraming kita ng mga magsasaka ay magpapalakas ng kanilang kakayahan upang bumili ng kanilang mga pagkain at iba pang mga pangunahing pangailangan sa kanilang sambahayan. Samantala, naaral ngayon ang mga residenteng nanirahan malapit dyan sa Mount Arayat sa Pampanga nang dahil yan sa sumiklab na forest fire sa bahagi ng naturang bundok. Batay sa inisyal na tala ng Bureau of Fire Protection, magalang nagsimula ang naturang sunog sa itaas na bahagi ng Barangay Baliti, Arayat. Tinatayang aabot sa 18 hektare ng lupa ang nasunog, kabilang na itong ilang private property at ilang bahagi ng Protected Forest Reservation Area ng naturang bundok. Wala namang naitalang sugatan ng mga otoridad kaugnayan sa naturang insidente at kasalukuyan ang nasagawa ng investigasyon ang Bureau of Fire Protection upang matukoy nga ang posibleng naging sanhi ng pagsiklab ng nasabing forest fire. Samantala, sa balitang ibayong dagat naman, hinuli ng New York Police ang mahigit 100 na mga nagprotesta bilang suporta yan sa Palestine sa gitna ng nararanasan itong humanitarian crisis dahil yan sa gyera kontra Israel. Naganap ang protesta sa loob ng Columbia University matapos magtayo doon ng mga estudyante ng tent na naging dahilan para humingi ng tulong ang mga opisyal na universidad sa mga kapulisan dahil nilalabag na umano ng mga estudyante ang ilang university
policies, kabilang ang paggambala ng mga ito sa klase sa loob yan ng naturang universidad. Kabilang sa mga inaresto ang anak ni United States Congressman Ilhan Omar, kung saan binanatan nito ang Pangulo ng Universidad na tinatarget umano nito ang mga pro-Palestinian protesters. Ang nasa 108 na mga individual naman ay sinampahan ng trespassing, habang dalawa naman ang sinampahan ng obstructing government administration. Ay kay New York Mayor Eric Adams, may karapatan ng mga estudyante sa free speech, ngunit walaan niya itong karapatan na suwayin ang university policies at maging dahilan ng pagkagambala ng mga klase doon. Simula Miyerkules pa nagpoprotesta sa loob ng campus ang naturang mga estudyante para tutulan ng military action ng Israel sa Gaza at ipanawagan sa mga opisyal ng universidad na i-divest o i-divert ang mga kumpanyang ito na kumikita umano sa Israel forces. Naging mapayapa naman daw ang sinagawang pag-aresto sa mga estudyante, ayon naman yan kay Police Commissioner Edward Caban. Samantala, sa isang pahayag naman na nawagan ng coalition ng mga rallyista na bigyan ng full amnesty ang mga naarestong estudyante. Oras 21 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kastar Nation, kumuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Meralco at Department of Energy hinikayat ang publiko na magtipid ho sa pagkonsumo ng kuryente ngayong panahon ng tag-init. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez. Hinikayat ng Manila Electric Company at ng Department of Energy ang publiko na magtipid sa pagkonsumo ng kuryente, lalo na at nakararanas ngayon ng bansa ng matinding tag-init. Ito ang naging panawagan ni Manila Electric Company Vice President at Head of Corporate Communications, Josel Darriaga, kasunod ng anunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines nang sumailalim sa red at yellow alert ang Luzon Grid. Ang nasabing red alert kasi ay pinatupad ng ahensya bunsod ng kakulangan sa supply ng kuryente sa nasabing lugar at dahil din sa mataas na demand nito dulot ng mainit na panahon. Ani Zaldariaga, naniniwala siyang kinakailangan ng collective effort at malaki ang gampanin ng publiko upang mapabuti ang energy efficiency sa bansa, kung kaya't nagbigay din siya ng iba't ibang tipid tips na maaaring sundin ng mga Pilipino. Ang aircon natin sa bahay, hindi sa 18 degrees, lagay natin sa 25. Hindi ganun kalamig, pero at least komportable tayo. Energy efficiency is one of the pillars. Tapos kung natural lighting, pwede mong gamitin mo na. Yung ref mo, wag mong punuin. Allow the air to circulate inside. Ito, pinaka-importante nangyari sa akin ito. Personal experience. Make sure nakalapat yung gasket. Kasi pag sumingaw ang hangin dyan, yung motor mo, hindi hihinto yun. Tuloy-tuloy yun, hindi siya purpose para achieve the cooling level. At dire-diretso yan. Samantala, tiniyak naman ng nasabing kumpanya na handa at patuloy ang ginagawa nilang monitoring sa kabila ng nararanasang pagnipis ng supply ng kuryente sa bansa. Siniguro rin ni Zaldariaga na kung sakaling may mangyayaring power interruption ay agad nilang aabisuhan ang publiko. Kung matatandaan, una nang hinimok ng Department of Energy ang publiko na kung maaari ay bawasan ang konsumo ng kuryente dahil inaasahan ng nasabing ahensya na maaari ulit malagay sa yellow alert ang Luzon Grid sa pagsapit ng buwan ng Mayo. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Itong mahigit 7,000 na butante dyan sa may lungsod ng Baguio abay natanggal ho sa listahan ng Commission on Elections. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Mahigit 17,000 na butante sa Baguio City ang na-deactivate o natanggal sa listahan ng Commission on Elections matapos mabigong makaboto ng 2 beses. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Atty. John Paul Martin, ang election officer ng Commission on Elections Baguio, ipinaalam na sa mga kinauukulang barangay officials na hanapin at iberipika ang mga deactivated names sa database dahil posibleng pumanaw ang mga ito, nasa abroad o lumipat sa ibang lugar. Samantala, aabot naman sa 3,603 na butante sa lungsod ang nagparehistro mula nung nagsimula ang voters registration noong Pebrero 12 hanggang Marso 31
para sa 2025 local at national elections. Ayon kay Attorney Martin, 56% ng mga nagparehistro ay nasa edad 18 hanggang 30. Inaasahan na tataas pa ang bilang ng mga bagong botante sa susunod na buwan kasunod ng mga ipinatupad na offsite registration program. Base sa listahan, bumaba ang bilang ng mga botante sa lungsod na umaabot sa 151,000 kung ikukumpara sa 161,000 na dating bilang. Kaugnay nito, inaasahan naman ng Commission on Elections Baguio na bibisita sa City of Pines si COMELEC Chairman na George Garcia para sa offsite registration at register anywhere na isasagawa sa Philippine Military Academy Fort del Pilar sa buwan ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Naabisuhan na rin po natin lahat ng mga barangay officials na tumulong sa atin para malaman ng mga botanteng ito na sila ay deactivated na at para hikayatin din sila na magpa-reactivate o magpa-rehistro muli para makaboto sila sa susunod na halalan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang mga programa ng mga Department of Social Welfare and Development doon sa Region 2 para matugunan ang kakulangan sa pagkain at tubig na dulot yan ng climate change, partikular na El Niño phenomenon, sinimulan na. May pagulat dyan ng Bombo Radio Kawayan. Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 2 ang mga programa ng DSWD para matugunan ang kakulangan sa pagkain at tubig na dulot ng climate change, partikular sa El Niño. Sa ilalim ng Project Lawa o Local Adaptation to Water Access ay ang pagpapatayo ng mga small water reservoir ay magsisilbing imbakan ng tubig sa mga komunidad lalo na ngayong mainit ang panahon at Project Binhi, breaking insufficiency through nutritious harvest for impoverished upang masiguro naman ang food sufficiency. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Social Welfare Officer 4 Maylin Ataban, Chief ng Disaster Response Management Division ng DSWD Region 2, kanyang sinabi na sa ngayon ay mayroon na sila mga benepisyaryo mula sa mga lalawigan ng Isabela, Cagayan, Quirino at Nueva Vizcaya. Anya mayroon 5 local government unit kada lalawigan ang magbebenepisyuhan maliban lamang sa Isabela na mayroong 6 na bayan. Magbumula umano ang mga beneficiaries sa mga Municipal Social Welfare and Development Office ng mga LGUs at sa mga opisyal ng barangay. Maliban dito ay nakapagbigay na din umano ang DSWD Region 2 ng mga food packs sa 2,916 na pamilya sa rehiyon na apektado ng El Niño. Ma'am, ang mas marami po sa lalawigan ng Isabela dahil sila po ay may 6 na munisipyong target. At ang probinsya ng Cagayan ay meron po tayong 5 local government units as target. At kung tutuusin po ma'am, ito po kasing implementation ng Project Lawa at Binhi, malaki din kasi po yung number ng ating local government units in the province of Isabela compared po sa Cagayan. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang Pork Festival naman, o festival doon sa Iloilo, pinaghandaan upang magmarka naman sa mga hakbang ng lalawigan laban sa African Swine Fever. May pagulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. Pinaghahandaan ng lalawigan ng Iloilo ang ikalawang taon ng Pork Festival bilang pagpakita ng mga hakbang para makabangon sa epekto ng African Swine Fever. Ayon kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., hindi ang pagkain ng karne ng baboy ang magiging highlight ng festival kundi ang mga programa ng provincial government kung saan bahagi ang pagpapalakas pa ng biosecurity measures at ang Sentinel Program. Napagalamang maliban sa programa ng Department of Agriculture, naglaan ang provincial government ng 8.31 million pesos para sa higit 800 na kwalipikadong mga magsasaka mula sa 10 mga bayan para sa Sentineling. Ang mga bayan na ito ay isinailalim noon sa red o infected zone, ngunit nakabangon at ngayon ay nasa pink o buffer zone status. Bawat kwalipikadong benepisyaryo ay makatanggap ng 2 buhay na baboy na siyang trial piglets at kung patuloy itong mabubuhay, nangangahulugang wala ng virus sa lugar. Ang Sentinel Program na ito ay nakatakdang
magsimula sa buwan ng Mayo. May 10 million pesos rin na budget ang probinsya para mamigay rin ng buhay na baboy sa mga lugar kung saan maraming mga farmers ang apektado ng El Nino phenomenon. Our municipalities are set. May mga municipalities graduate na from red to pink, meaning they are ready for the Sentinel program. Ang Sentinel program, mga trial natin ng mga piglets. We are waiting for completion of the documents so that we can have a declaration. And so far, we have upgraded this from red to pink, 11. So this is pink that we are waiting for a declaration. Si Iloilo Governor Arthur Davenser Jr. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nasa 50,000 naman ang mga kabahayan dyan sa Metro Cebu na apektuhan sa water deficit ng Metropolitan Cebu Water District. May buong detalye ang Bombo Radio Cebu. Patuloy ang kakulangan ng tubig na kinakaharap ng mga residente ng Cebu City habang nagpapatuloy ang internal political conflict sa Metropolitan Cebu Water District o MCWD. Sa kasalukuyan, umabot na sa 50,000 cubic meters kada araw ang water deficit ng MCWD. Ito ay nasa 50,000 na kabahayan na nakakaranas ng mga issue sa supply ng tubig ng bawat sambahayan nakaharap sa kakulangan ng 1 metro kubiko. Tinutukoy ng tagapagsalita ng MCWD na si Minerva Herodias na ang lahat ng mga ngailangan at pinagkukunan ng tubig, partikular na ang 3 dam na Buhisan, Lusaran at Tacloban ay kasalukuyang gumagana sa kalahati lamang ng kanilang normal na kapasidad dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng El Nino. Dagdag pa rito dahil sa El Nino, naubos ang tubig sa surface water. Gayunpaman, sinabi ni Herodias na walang mga issue sa mga pinagmumula ng tubig sa underground water, madala na hindi pa ito maapektuhan. Gayunpaman, binanggit niya na kung lumala ang El Nino, maaaring maging critical din ang mga pinagmumulan ng tubig sa underground water. Of our total production of 300,000 cubic, so it's just a very small amount, a portion of our total production. Conserve water and please be a little patient. So, ang MCWD is doing just to find additional water sources like ang mga desalinated water plant. Atin na pakinggan si Minerva Herodias sa tagapagsalita ng MCWD. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Bicolana Rank 10 naman sa 2024 Physicians Licensure Examination kabilang sa batch na naapektuhan ng pandemya. Iginiit ang disiplina sa pag-aaral. May pagulat naman dyan ng Bombo Radio Legazpi. Gumuhit ng kasaysayan ng isang Bicolana matapos na pinakaunang graduate sa Bicol University College of Medicine na rank 10 sa katatapos pa lang na 2024 Physician Licensure Examination. Nakakuha ito ng 86.92% passing rate sa naturang eksaminasyon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Dr. Elica Yem Loma Arcilia, sinabi nito na nahuli siyang makapag-take ng exam kumpara sa kanyang mga batchmates dahil sa ilang personal na rason. Ang pagiging lisensyado na umano ng kanyang mga batchmates ang naging motibasyon niya upang pagbutihin ang pag-aaral para sa eksaminasyon. Kwento nito na hindi naging madali ang pinagdaanan niya, subalit naging susi sa tagumpay ang disiplina sa pag-aaral. Nabatid kasi na si Dr. Arcilia ay kabilang sa batch na matinding naapektuhan sa kasagsagan ng pandemya, kaya karamihan sa mga klase nito ay ginawa online. Sa kasalukuyan ay plano nito na magpahinga muna bago pumasok sa residency, lalo pa ay nais nitong maging pediatric doctor. Kailangan talaga po ng disiplina everyday na kailangan mo matapos yung mga handouts, yung videos na kailangan matapos for the day. Although yun nga po, maraming times na parang what if give up na lang, what if di ko na lang sila tapusin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, Bombo Chance Salonga nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito namang Philippine Coast Guard dyan sa Aklan abay nananatiling nakaalerto sa ginaganap na International Business Forum and diplomatic visit ng ASEAN Ambassador sa Boracay. May buong detalye ang Bombo Radio Kalibo.
Nananatiling mahigpit na seguridad na ipinapatupad ng Philippine Coast Guard Clan sa ikalawang araw ng International Business Forum and Diplomatic Visit na dinaluhan ng Association of Southeast Asian Nations Ambassadors na ginaganap sa isla ng Boracay. Ayon kay Lieutenant Junior Gray John Lawrence Banzuela, Station Commander ng PCG Aklan, na mula sa Katiklan Jetty-Port hanggang sa Cagban Jetty-Port ay nakadeploy ang mga tauhan at K9 units upang matiyak ang ligtas at maayos na sitwasyon sa mga baybayin sa paligid ng isla sa mga araw na nasa Boracay ang mga opisyal. Maliban sa pagpatrolya at pag-escort sa kanilang mga floating assets ay nagsagawa rin sila ng Baywatch Patrol sa beachfront malapit sa venue ng event. Layunin ng nasabing aktibidad na mapalakas at ma-promote ang economic and tourism partnerships kung saan ang nasabing mga ambassadors ay nagmula pa sa mga bansang Malaysia, Brunei, Indonesia, Vietnam, Cambodia, Laos, Pakistan at Taiwan. Provide our K9 unit and as well as the personnel namin. And also the floating asset po sila, naka-standby na yung dalawang floating asset namin. We provide security at the beachfront of the event will be happening. Si Lieutenant Junior Gray John Lawrence Benzuela, Station Commander ng PCG Aklan sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Karibo, Bombo Pia, Jumaimal Silorio nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantalang St. Paul University naman at pang mga higher education institutions sa Cagayan, pinaburaan na ng umunay espiya ang mga Chinese students sa lalawigan. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Tugigaraw. Maring pinabulaanan ng St. Paul University Tugigaraw at iba pang higher education institution sa Cagayan ang mga alegasyon kaugnay sa pagdagsa ng mga Chinese student dito sa lalawigan. Sa inilabas na joint statement ng St. Paul University, University of St. Louis Tugigaraw, University of Cagayan Valley at Medical College of Northern Philippines, pawang walang basehan at nakakainsulto ang haka-haka na banta sa seguridad sa bansa ang mga presensya ng Chinese student sa probinsya ng Cagayan. Bukod rito ay nagsusulong din umano ito ng racism at xenophobia na wala umunong puwang sa lipunan lalo sa edukasyon. Kaugnay nito, itinanggi ni Dr. Jeremy Godofredo Morales ang sinabi ni Congressman Joseph Lara na batay sa nakuha niyang impormasyon na sa isang universidad lamang mayroon itong 4,600 mga Chinese students. Sinabi ni Morales, 486 lamang ang foreign students as of April 17, 2024. Ang St. Paul University na kinabibilangan ng mga Chinese, mga Amerikano, Japanese, Indonesian at mga Vietnamese. Wala namang foreign students ang iba pang mga higher education institutions sa lalawigan. Tinawag din ni Morales na libelous ang alegasyon ng degree for sale sa kanilang universidad. Sinabi niya na walang katotohanan na umaabot sa 2 million pesos ang binabayaran ng mga foreign students, sa halip ay $1,000 lamang o katumbas ng mahigit 56,000 pesos. Binigyang diin niya na dumadaan ng mga foreign students sa mga proseso na nakakatugon sa requirements ng Commission on Higher Education. Pertaining to the process of internationalization, especially accepting these Chinese students, SPUP had always been very crucial. Also, SPUP is one of the 30 Philippine universities listed in the Chinese Ministry of Education, which is authorized by the Chinese Ministry of Education to accept and graduate Chinese citizens as students in the Philippines. It's something that attracts Chinese students to come to SPUP. Well, not just Chinese students, but other students from different countries. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Genesis Ratcho para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ang Lebanon-based Hezbollah militants naman inako ang drone at missile attack sa kabilayan na nagpapatuloy ng tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. May pag-ulat ng Star FM Bacolod. Nagsagawa ng pag-atake ang Lebanon-based na militanteng Hezbollah sa pamamagitan ng pagpalipad ng drone at missile attack sa northern Israel na ikinasugat na nasa 14 na sundalo habang 6 naman ang nasa kritikal na kondisyon. Ang pag-atake ay sinagawa matapos lumala pa ang tensyon dahil sa separadong pag-atake sa southern Lebanon kung saan ikinamatay ng 2 Hezbollah commanders na sina Ismail Yusuf Baz, commander ng coastal sector ng Hezbollah, at Muhammad Hussein Mustafa Chichori, commander naman ng Elite Radwan Force. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Heki
Cardenas, overseas Filipino workers sa Israel, na patuloy silang mga Pinoy na nakamonitor lalo na sa mga pag-atake sa Israel. Mag-respond ang Israel, yung mag-retaliate, mas malakas. Ayun, aywan ko kung papayag ang US. Parang yung nabasa ko kanina sa news na hindi susuportahan ng US yung pag-retaliate sa pag-atake sa Iran. Ayun, grabe lang. Kasi Israel, ayaw namang yan. At kasi ang Israel, lumidepensa lang. Hindi naman nagigyan ng Israel ang unang nagpupubog kung hindi yung kalaban niya. Samantala ay patuloy naman ang pagpupulong ng Israel Defense Forces or IDF dahil sa posibilidad ng pagsanib puwersa ng Hezbollah sa Iran na magiging malaking problema lalo na sa mga naninirahan sa mga malapit na borders ng bansa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, bago ho ang ating Orasyo Imperata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban ho sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matungayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para ho sa mga karagdag mga balita at maging sa mga mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para ho sa ating mga kababayang mga Bisaya, syempre, nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, maging ang Bombo Radio General Santos. Para naman sa ating mga kababayang Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ay impunto launa na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Way na sang mas mayo pa sa pagbukas naton sa aton sining pagpadayon sa Bombo Hanay sa Udto sa paglawag naton sa aton siniyang winner sa Daily Draw sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Ginawyatan naton sa sinimatinyon ang pangalan sa aton sinigatagdog second Daily Draw winner sa Buena Mano Salvo Year 18 promo week number 3. Congratulations sa mga isa lang winner taga Zone 8 veterans sa Village. Zone 8 veterans sa Village. Ang iyang sining proof of purchase, Casino Ethyl Alcohol, 48 anyos. Congratulations sa kay Perla Perante. Perla Perante sa Zone 8 Veterans Village, 48 anyos. May ang iyang sining proof of purchase, Casino Ethyl Alcohol. Ginlawang ikaw ni Bombo Cham. 2 minutos sa kaligad sa takna nga launa. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sining premyo na nagahulat na diri sa istasyon sa Bombo Radio. 500 pesos cash plus 500 pesos kabalor sa gift pack kag orokan nga
Balde. Saluat, congratulations Perla Perantes ang Zone 8 Veterans Village. Ang iya sininga purchase casino ethyl alcohol. Aton sininga daily draw gintambungan sa aton FD representative si Ma'am Arlene G. Punsalan. Saluat, Perla Perantes, Zone 8 Veterans Village. May proof of purchase nga casino ethyl alcohol. Congratulations. 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang syudad sa Iloilo karon nagapangatubang sa problema sa tubig. Pero may i-share nga good news sa aton ang aton sinipinalangga nga alkalde. Ibaloon aton diri karon sa aton sini nga pagpangalaga driman sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto mangikaw po naton si Mayor Jerry Treñas live. Mayor Treñas, good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa bumbuhanay sa udto, sir. May hapon gid Bombo Cham kag sa tanan naton nga tagplamating may hapon gid sa tanan. We all know nga ti nagaproblema kita karon sa potable water diri sa syudad sa Iloilo. Kag I do believe may good news nga dala si Mayor Jerry Treñas para sa mga kauturan naton diri sa syudad, Mayor. May problema kita sa tubig kag ginakalipay ko gid nanawag ang Bombo Radio Foundation kag Surete Foundation upod sa flow water nga magabulig sila sa aton syudad. They are willing to donate for free 1,000 truckloads of water consisting of 10,000 gallons each. Kita lang ang makuha dito sa ilang treatment plants nga putotan kag idalon sa mga kabaranggayan. As we are talking now, gina-istorya na ang possible nga makabulig sa aton sa ining nga donation nga mga truck na makakuha to para nga madala diri sa syudad. Anong impact sini karon, Mayor, nga ting daan subong nagaproblema kita iya ko na water supply ang aton sini nga pag-istoryan? Dako na nga bulig kay short gid kita sa tubig at the same time balanta only 20% of the total population is served through pipe water, and that's pipe or potable water. Ang 1,000 nga 10,000 gallons of water nga mabulig sa aton nga potable, dako gina ang bulig sa aton syudad. Ining potable bot silingon na mainom na ini, Mayor. Mainom ini. Hindi lang kay silinga para panghugas o kung ano dira kunti mainom ini ang 10,000 cubic meters nga donation from Flow Water Resources. Yes, mainom ini potable ni donation halin sa Flow Water, Bombo Radio Foundation, Floreta Foundation. Alright, Mayor, may mga accredited or authorized kita nga mga water tankers diri sa syudad nga ti gamiton na binaton sa paggakuha dito sa planta? Ginalantaw ta mga truck sang ICAG, sang Federation kag sang Bureau of Fire. Hindi na tinlo nga tubig ang inausar nila, pero antes naton usaron pwede na malimpyuhan sang tubig upod sa chlorine. I think we have done it before sang una sang mga iban ko nga mga terms sa mayor. Pwede ta na palimpyuhan na antes usaron nga magakot tubig. Alright, saan na ni ma-start, Mayor, ang pagkuha to sang tubig kag pag-distribute sa mga pumuluyo sa syudad? Gina-organize na subong, and soon as we have completed organizing it, maplastan na natin ini. Ining 10,000 na cubic meters, Mayor, para lang ni sa mga pumuluyo or pwede pa ba ni naton magamit? Kiti, hindi malipon si balo naton iya sa mga kabumo naton diri nga kadamo sa mga establishments, hospitals, mga hotels, tanan-tanan, Mayor, ari diri sa syudad sa Iloilo. Sa subong nga aton buligan na yang sa mga barangay,
Kay ti muning apektado lantawon ta no kung ano gid man sitwasyon later on. Ang aton nga gin-aprobahan sa Disaster Risk Reduction Council nga 12 million or 4 million a month. Sigihon man na nato no because balanta kadamo-damo gid sang nagakinahanglan tubig. And ang barangays to na survey dutay lang to no, 25 lang to ka barangay. All right. Mayor, thank you so much for your time. Sa liwat mayong hapon gid. Thank you gid kag salamat sa liwat, sa Flow Water, sa Bombo Radio Foundation, kag sa Florento Foundation. Dari wabit si Mayor Jerry Treñas sa pag-share sa aton sang mayong balita, no? Sa sining pagkinahanglan man naton karon iya sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kaupod sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag kaupod man sa City Government of Iloilo sa idalom sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas nagdonar sa 10,000 cubic meters o kon 10 million liters nga potable water, no? Potable water, no? Pwede na niya mainom sa aton sini makabumbo kag ini libre, no? Ini nga donasyon para sa mga nagakinahanglan nga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Tiginahikot na karon sa city government while ago gin-mention ni Mayor Jerry Treñas nga ginaistoryahan na ang paggamit sang mga accredited kag authorized nga mga water tankers sang syudad nga sarang makakuha direkta sa planta sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated dito iya sa may barangay ng Pototan, Iloilo. Dako na ni nga bulig ang 10,000 cubic meters o kung 10 million liters ang potable water para sa mga kabumbo naton nga nagakinahanglan gid sang tubig subong. Ini man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga ti ang tubig iya nisisidad kag kinahanglanon labing importante gini sa aton sini karon iya mga biyan bangod man nga ti subong nga daan ang tiyempo sa tag-ilinit mapuerte gid kapaang ang mabatyagan naton sini iya karon nga sitwasyon or panyempo diri man iya sa syudad sa Iloilo kay yara kita karon sa 41 degrees Celsius no muning kapaangon diri iya sa syudad. As a matter of fact ang projected or ang gina-forecast nga heat index magalabot pa kita sa 43 degrees Celsius. So parang makabato kita sa init, no? Nagakadapat nga mag-rehydrate kita. Ti paano ikaw karon nga maka-rehydrate kung wala ikaw iya sang tubig, no? Hindi man niya basta-basta sinibanwa kag hindi man barato nga magbakal sang tubig sa mga water refilling stations, di ba? No? Mga purified water, di ba? Medyo mahal-mahal man na. Area, 10,000 cubic meters o kung 10 million liters potable water gindonar sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa Iloilo City Government. Di kabay pa nga makabulig-bulig ini sa pagtinga-tinga naton no sang tubig. Okay, ti sa subong iya nga panyempo, hindi lang niya lawas ta nagakamala, kundi pati naman iya ang mga kasubaan ta. Pero sa gyapon ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nag-extend sang bulig para iya sa mga kauturan naton through Mayor Jerry Treñas. 11 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa palatuntunan na bumbuanay sa udto istoryahan naton diri banwa, no? Ang drug cleared barangay sa syudad naglabot na sa 94, no? Out of 180. Halos tan nga barangay aktibo man kuno ang barangay drug or barangay anti-drug abuse council. Kag atensyon man kay buwas may pahiwaton sini iya nga fun run. So may mga dalanon sini nga pasiraduhon. Pero sa aton sini nga mga kabombo hindi kamo iya magkalipat. Ginlibot na sa aton sini nga patrol ang inyo sini nga mga entry sa mga out of town drop box centers sa palibot karon sa probinsya sa Iloilo.
kung wala ka mo makahingagaw sa paghulog sa inyo sini nga entry sa mga designated drop boxes centers naton, hindi ka mo magkabalaka kami tsansa pa kamo nga maghulog sa inyo siniya nga mga entries direktamente mismo or diretso na dire sa istasyon sang Bombo Radio. Dira sa may ground floor, dira may mga drop boxes kita dira nga may corresponding siniya nga mga proof of purchase o kung ang mga produkto, kung anong proof of purchase kay gingamit mo, dira mo man ihulog ang imo sini nga entries. Sa Sabado sa Barangay Bituon, haro kita dito kita magapanigayon sa aton sini nga barangay draw kung saniin napulo ang magadaog sang 1,000 ka pesos ka cash kada isa sa ila. No, may mga pahampang man kita dito sa Barangay Bituon Haro, ara dirang video kit challenge kag iban pa nga mga pahampang kung saniin cash prize ang aton sini nga iga panagtaga. Sa studio draw kadadlaw 3 ang magadaog, no? Lunes tugto Biyernes, no? May lawagon kita while ago ginlawag ko to aton sini nga second winner sa aton sini nga daily draw. Ang studio draw winner naton magabato naman iya sa 500 pesos nga cash plus 500 pesos nga gift pack sulod pa sa Orocan sini nga balde. Ang sekreto sila dira bala nyo kung ano, damuon nyo hulog entries nyo para dako man inyo sini nga tsansa nga magdaog. Pagbalik ta bala kay plus starta sa inyo mga dugang sini nga mga balita kag sumungman ano nga mga produkto dapat sini ninyo tipunon agud nga makapasakop kamo kag magdako ang inyo sini nga tsansa nga magdaog sa 1-2 panalo or sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante ng mga panumdum. Oras na. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 14 to 20, 2024. Ang Plaza Mayor kagang iyang stage ang saliwat preparado para mag-host sa Technocrats Band as they are set to deliver one great musical entertainment sa ining Abril 20, Sabado, sa concert at the Plaza, manginiinyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 21, Domingo, ginagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos. Nga ang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong El Nino, amo ang dengue, kag agud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay sang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying,
kag misting sa mga hotspot areas kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan.
kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang, buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likaw. Ilo Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik kami sa pagpangalagad sa Bombo na sa udto sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo sa sining Matinion. Another good news kay Batunon or claim na diri sa aton sining isa ka Daily Draw winner. Ang iya sining premyo sa live studio pod naton diri karon si Ma'am Generos Estremadura. O porting apelyido ma'am, do taga di man. Anyway, mangkuton na siya karon kay taga barangay Aliera, Tigbawan, Iloilo sila ini siya. Ang iya sining proof of purchase Surf Fabric Conditioner Blossom Fresh. Mayong hapon ma'am, good afternoon. Welcome sa Bombo Radio. Good afternoon man sir. Congratulations sa Generos Estremadura. Taga din ang mga Estremadura, ma'am? Ang bana ko taga Igbaras. Bali ako taga Tigbawan. Okay. Abi ko na Estremadura. Abi ko na taga Espanya. Imo sining bana. Ara ng 500 pesos nga cash mo? Bato na, ma'am? Liyong ko baton? Liyong ko dayon isip kung 500 pesos kinman nila? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Anon mo ang 500 pesos sa Ma'am Jenny? Ibakaliwan kang akong proof of purchase para maka-intraliwan sa Grand Draw. Ang imo sini nga proof of purchase, Surf Fabric Conditioner Blossom Fresh, laban-laban mahumot kinang bayo nimo kag sa imo sini mga kabataan na ma'am? Sir, amugid man permi adlaw-adlaw ginagamit ko. Bauti mayad gid ang dahaman tong mga taga Tigbawan kag sa mga kaiping nga kabanwanan nga mag-intra man sila para sa sunod ikaw man ang magdaog. Ginaano ko nga sila man magdaog, ikaw man magdaog karon ikaw lang tayo tanong. Ginaano ko nga kan nga mga kababayan kasi manwa diyan sa Tangkungan, Tigbawan nga mag-intra man sang kang promo kang binamano salbo para nga sandama daog man pareho kanaken. Ara pagid bato na dugang premyo ma'am, guaranteed price nga nagaulat sa imo isa ka balding aurokan may unod nga grocery goods. Anong imo sini nga mahambal Ma'am Jenny? Salamat sa promo kang Bombo kag Star FM. Basta Radio Bombo. Star FM. It's all for you. All right, congratulations Ma'am Generos Estremadura sang Aliera Street, Tigbawan, Iloilo. Ikaw nga nagalantaw na sa Facebook Live, ikaw nga nagapamati subong, pero pang ginaulat mo, no?
maghimo ka man dira sa imo sining mga entries para ikaw man ang sunod ring nga interviewhon sini nato no nga naga-claim sang imo sining nga premyo. 27 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa syudad sang Iloilo mayara sang 180 ka mga kabaranggayan. Sa 180 ka mga kabaranggayan, 94 pa lang diri ang drug cleared. Pero suno diri mga kabombo sa pagpangusisa naton nga do kagamay sa gyapon na 94 madamo-damo naman gawa niya, no? Nakatunga naman sa 180 barangays. Pero mas mayo pagid kon madugangan pagid ini kay aktibo man balang Barangay Anti-Drug Abuse Council naton sa tagsa sini ka mga kabaranggayan. Lakip na sila diri basi makibot ka mo buwas, may mga road closure kita kay may fun run buwas no sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, plastar ina ni Bombo Angel Tan sa iya sini mga tipon nga mga balita. Jel, sa report please come in. Naglabot na sa 94 ka mga drug cleared barangays Bombo Siam diri sa bahin ng Iloilo City ang na-record sang City Department of Interior and Local Government. Sa interview 3 sang Bombo Radio kay Mr. Oscar Lim, head sa nasambit nga opisina, iyon pahayag na mahinay gawa diri ang pag-clear sang mga barangay bangod do nagapurubag-udi ang sistema para ma-declare abi nga drug clear na ang pila ka mga barangay o kunang ining mga nabilin pa Bombot Siam kay ang kastada diri kung maghatag sang information ang mga barangay sa kapulisan nga clear na ang ilang barangay, mahatag sang feedback diri ang kapulisan nga may nabilin pa ni ara pa nga persona abi nga do dira pa sa barangay nakabase kag may mga history pa pamangkuton sang barangay kung ano ang pangalan, masapat kuno ang pulis nga secret lang anay kuno Bombot Siam, ito hindi pala mahatagan sang pangalan ang mga barangay officials para ma-follow up nila. Sunod diri si Mr. Oscar Lim nga ang Barangay Anti-Drug Abuse Council sa Iloilo City halos tanan functional mana, pero ang ginakakulbaan pagitri nga ang ara sa badak o kunang Barangay Anti-Drug Abuse Council nakulbaan sila maghatag sang listahan rason nga ginatangwaan ini subong sa opisina ni Mr. Oscar Lim kag sa mga kapulisan nga mahatagan sila sang proteksyon kag mapasiguro sila nga wala sila sang dapat kakulbaan when it comes to mag-surrender sang mga pangalan. Kag ang ginalantaw pag itribong Siam nga importante man nga after makasurrender ining mga drug users, mga pushers, ang pag-monitor sa ila kung nagabalik na gid man sila sa normal nila nga pang ginawi. Dugang padri sa natungdan ginahulat-hulat na gid lamang diri ang ang inauguration sa balay silangan sa may Suok Arevalo. Ini ang kabahin sang mga rehabilitation programs nga ginapatigayon nabi sa Iloilo City Government para sa mga drug users o kung drug pushers nga di nagabag-una sang banas Bombot Siam. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Mr. Oscar Lim sa atong interview. Actually, sa drug clearing, out of 180 barangays, 94 barangays have already been declared drug cleared. Medyo naghinay lang subong ang drug clearing naton kay I think there's a problem sa system, pabago-bago, and damo ang nag-apply ng mga barangays for drug clearing kung lantawon namon based sa city kay CPO, PIDEA diri sa city, supposed to be ma-declare sila drug cleared. But then pag-abot sa may region, I don't know what's their problem. Kaya isa sinanggid nga kakita namon mambalang may tao panabilin sa barangay. Then when the barangay officials magpamangkot, sino na? Secret daw. So mabudlay mag-drug clearing sa barangay nga secret ang suspect. Kaya nga mo lang hambala para mapangitaan paagi ni barangay na makita ng pumuluyo kag mapadakop siya kung hindi siya mag-surrender para ma-declare drug cleared ang barangay. Kaya kung lang taon-tang trend bala subong, kadamuan nga kadakop are those people nga previously nadakop, nag-plea bargaining, dakop naman. So something siguro, mga lantota, may problema sa reintegration. That's why very important ang participation sa barangays, kasi after makagwa na, dira sa barangay mabalik. May ara si City, kag si City actually, for inauguration na Mayor, no? Ang Balay Silangan. Ang Balay Silangan nga ginhatag ni Mayor,
ang sa suok ba lang before nga ginagamit naton during the pandemic. So kay wala naman nagamit. Ginaplastar lang to nga para nga mag-suit siya sa purpose ng rehab. Kay ti sa subong, ang rehab for drug addicts amo lang sa barangay. Pero ang problema naton sa mga pusher, makadto pa sila sa pututan. So once may establish na makaumpisa operation si Balay Silangan sa suok, hopefully mas madasig atong clearing. Ang clearing. After nila mag-rehab, makandakan sila sa mga livelihood training. That's why nga si Mayor gani, more than willing sila nga isulod man sa ila balang ang una, Uswag Negosyo Academy. Okay, because we don't teach them sa mga bag-o nga pamagi, balik sila sa may easy money, drugs gapon. Kaya kung makita man nila siguro ang enforcement is serious, ontat na sila. Kaya kung lang taon naman natin, siguro dahil hindi naman mambal natin nga lawag-lawag lang obra ni PNP Subong, kaya Iloilo City almost everyday may ara dako. Kag almost 1/2 ang kakadakpan sa Region 6 comes from Iloilo City. It's not because nga damo dire. But nakita kong ang aton PNP with the support man ni Mayor, mabakas sila mang dakop. With the participation naman sa tao sa community. Kaya kung wala participation, PNP lang, I don't think man successful. Ang mga badak naton halos functional siya tanan, pero muna ang problema balaki sa si badak maghatag sang list, medyo may kulba. Adlukan man sila. Sinublaw-lad adlukan. Diba? So, we're finding ways nga bisan kulbaan sila, mabuligan gyapon si barangay nga makahatag sang list nila sa may tente. That's why we're finding ways nga mahatag ang pangalan nga safe si Kapitan. Kaya di bala kung lantawon ta, ang natabo bala sa Boulevard, ginpatay niya to ang kapareho man niya kuno nga suspected nga drug pusher, kay duda siya nga ginsquill ang tiyo I think na nadakop weeks before. So si barangay siyempre adlok man. Sinulang balaw lang nadlokan sa muna. But siguro with the si PNP, nag-aubra kami mga paging safe ang barangay nga hindi matrace kung sa di nagali ng info. Bombot siyam na katian sa mga kabombo naton si Mr. Oscar Lim sang City DILG sa mga kabombo naton, and kabasin man or in relation sang sining statement ni Mr. Oscar Lim, basi makibot wala buwas nga adlaw mga kabombo naton ni ara patigayunon nga fun run diri sa bahin sang syudad. Ang tema sining ang Bida Rise and Run, which is a programa maging siya sa Department of Interior and Local Government Unit Bombot Siyam. Ang ining fun run, uko ng bida nga fun run, ang ining sini is buhay ingatan, drogay ayawan. Si ang una diri dapat ang pamunuan ini siya uko na pangunahan kun tani ini Bombot Siyam sa DILG Region 6, pero tido gintugyan na lang ini ginsalo sang city government na padayunon ining fun run. Kay ang DILG nakapatigayon na gali isang Bida Fun Run dito sa May Negros, rason naging dayon na lang sa city government kining fun run buwas nga adlaw ginalauman nga magapasakop ang 11,400 participants para sa fun run nga magasugod 4 AM buwas nga adlaw kag ang 180 diri ka mga barangay Bombot Siyam tag sa diri ka mga barangay nag-commit ini sila sa nga 20 ka mga partisipante. Way palabot abi ang iya ka SK na taga 20 man kabilog sa mga kabombo naton. So Bombot Siyam in line with this fun run ang road closures sa bahin sa pila ka mga dalanon diri sa may Iloilo City. 4 AM masugod ang fun run sa atubang sa Iloilo City Hall, pero 3 AM onwards ni ara na nga daan nga rerouting patigayunon diri ang kabahin sa Traffic Management Unit sa pagpamuno man ni retired Police Colonel Uldarico Garbanzos Bombot Siyam. Ang ruta diri, ang starting line is aragid sa may area sa Plaza Libertad, malestern ining mga runners sa bahin sa JM Basa Street from General Hodges to Fort San Pedro and straight to Parola. Western naman sa may Molye Luni until Sorry Street, turn left to Montinola Street and Isdart Street, straight to Plazoleta Gay, kagabalik naman sa may Plaza Libertad. Kumbaga di Bombot Siyam, maagi diri ang mga runners sa may JM Basa. Diri bla ayon pakadto dito sa may
city proper, liko ni sila sa isa kadakong hotel sa Migranting ni Bombocham. Likod sila pakadto sa may Molye, lusot naman pakadto dito sa may Fort San Pedro, balik diri sa bahin sang Iloilo City Hall. So aside diri ang Bombocham sa mga barangay official, ngati ginalauman man diri ang pag-participate sang pila ka mga kapulisan sa sining nasambit abi nga event. Pamakian ta bala ang dugang pagpahayag ni Mr. Oscar Lim sa aton interview. In behalf ng city, sa DILG, Iloilo Field Office and the Regional Office, gina-invite namon tanan ni Longgos nga mag-participate sa Bida, Rise and Run on Saturday morning. So, the gun start will be at 5 a.m. Diri kita ma-start sa front sa City Hall because ang tanang participants diri sa Plaza Libertad. Then, the route will be now it will be more than 5 kilometers because supposed to be ma-left turn kay Solis. From here, Fort San Pedro, Parola, Molye, then to ang straight bala na sa tubang ni Gransing. Kay before Solis lang, but then under repair siya di magyan, so nag-extend kami dito. Tisnart, Jembasa, kagbalik diri sa may front sa City Hall. This program actually is an advocacy ni LGU plus the barangays in the campaign against drugs. Because BIDA, for all you know, is Buhay Ingatan Drogay Ayawan. Isa rin siya ka-flagship program ni DILG. So, this program actually is focused sa pillars ng prevention, law enforcement, prosecution, correction, rehabilitation, wellness, and reintegration. So, during the meetings, we're hoping, actually I hope hindi naman madapot kita-mo-damo ang gusto mag-participate. Pledges sa mga participate, including from the barangays, national government offices, sa mga schools, nagdabot kami sa 11,400. And for this, ang mga mag-participate, so the 180 barangays, the barangay, during the meetings, nag-commit sila madala per barangay at least 20, pero may ban na sobra. Si SK, at least 20 man, so that would already be 6,000 plus. Then, pasalamat kami sa schools, especially si UI, because they're sending their criminology students. And during the opening program, ma-perform pa ang ila criminology students because that's also their, I think, criminology week. So, tanod, students, athletes, PNP, CBFP, then sa AFP, and we're also inviting other government offices na mag-join. And si More, may running club sila, ma-participate sila. Actually, very thankful kami sa city kay this program actually is supposed to be by DILG. But last minute, si DILG na-pull out kay dito daw sa Negros, nagbidara na sila sa, I think, March 14. So, ang Mayor, so with or without the DILG, will be continuing the program because this is very important sa city. Kaya kung lang taon natin, dibla before, ang tawag sa city natin is most chapulized. So this activity actually is an awareness program kag ipakita ni city plus the barangays that drugs is not welcome in Iloilo City. So must start din ang registration at 4 a.m. then at 5 a.m. gun start. We're hoping matapos naman ini siya by 6 or before 7. Kagang highlight sa pagka-complete sa fun run, si SK medyo may surprise sila dito daw talaga sana na makita diri sa city. So surprise na makita nyo sa Saturday morning. Bombocham na batian sa mga kabombo naton si Mr. Oscar Lim kagwas nga adlaw lauman man sa mga kabombo naton nga magapadulong diri personally ang Department of Interior and Local Government Secretary si Mr. Benhor Abalos mismo kaga ukod man miara sila keskon gani Bombocham mo together with Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. All right. Pero balik-balikan ko gamay lang Jel. Ano tong ambal ni Sir Oscar nga kung mangkuton ko ng mga barangay officials kung sino mga drug personality sila barangay nagambal sila nga secret kinakulbaan sila nga mag-report. Anong naghatag sang kulba abi sa mga barangay officials kani kay sang Duterte administration duay makita kabati nga may mga barangay official nga nakulbaan do sige man lang tong pabarak nila sang lista sa barangay Anti-Drug Abuse Council kag nangin subject pa gani isang abuso kay kung sino to yang mga
kontra sang barangay official or patal nga istorya ganyan kabaton ka impormasyon lista ko na nila kay dako utang sa ako ni kagawad kag ni Kap hindi sila kabayad kaya mo na ilista ko na nila sa badak. Ang ginambalan rin ni Mr. Oscar Limobot siya mga kahatag kung pamangkuton kuno kung sino ang pangalan sa ilalistahan mga kapulisan kaya ang plastada rin mo siya example abi nga maghatag sang listahan ang barangay captain ang badak sa police. Example, mapa-state sila nga drug-cleared barangay na sila, tapos mahatag or ma-feedback ng information ang police nga hindi pa kumuda cleared kay ni ara pa da persona nga na-monitor kami nga ara pa sa listahan namon. Kag kung pamangkuton kuno ka barangay ang mga police kung sino para mapasurrender nila o kung maistorya nila, nagahambal ang police nga secret lang kuno anay bombot. Siyam rason nga hindi dali-dali maka-declare or ma-declare ang pila ka mga barangay diri sa Iloilo City nga drug cleared na sila. Kaya mo lain-lain ko nga kwan. Okay. Pero kung lang taon naton, duha ka bagay na ang puntos ang pulis nga nagahambal sila nga secret. Nagahambal sila nga secret kay hindi nila gusto nga mabalahuba or matumod inang tawo kay basi kon tawo ni Kap, tawo sa barangay official, paryente, or kon kilala nga imbis nga kumbensyon nga mag-surrender, pangitaan pamagi agud nga makapalagyo. Basi sama na sa mga mambal nato na biti amo nang nagapugong sa aton kapulisan sa pagtumod sa kung sino ang mga barangay or ining mga personalidad nga naga-exist sa isa ka partikular nga barangay nga naga-engage sa illegal drugs kang yara ang listahan sa katapos aton sa otoridad. Pwede kit bombot siyam kay ni mga intelligence man ni ang kapulisan nga daan mo kumbaga may mga nabalaan sila nga gina-feedback nila sa upod man nila nga pulis pagkatapos si amo nang rason siguro nga mambalsa nga tong isa to bala nga ngalan to kwanto ni Kap kilala to ni Kap pero may sa tiyak sad to ti mga amo na bala bombot siyam mga information ti hindi na maabi madula man nga mga posibilidad si isubong gakabudlayan man ang DILG or pila ka mga barangay diri sa Iloilo City bangot sa mga lain-lain kuno nga proseso, lain-lain kuno nga mga nga pagsulundan. Pero with this one, kaga hopefully man nga nakasubra naman to nga bombot siya mi apat nakasubra na si 60% mi apat na nga subra. Hopefully before 2024 abi magtakop nga makaingagaw abi around 80% magsurusubra 75% pala bombot siyam sang mga barangay ang maklear na uko na drug cleared barangays na kagati at the same time nga ang mga programa just like ining mga fun run nga ni Bombot Siyam kag mga rehabilitation programs sa Iloilo City makabulig man sa mga surrenderies kag makaganyak man sa ilan nga mag-surrender na lang abi Bombot Siyam. Sige. Si Bombo Angel Pichillertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Now, wala pa man ko kabati nga may ginbag-o sa kung paano nga mangin drug-cleared barangay. Ikaw kung paano ka madeklarar as drug-cleared barangay. No? If I'm not mistaken, duhay pa man sang changes sa mga parameters kung paano mangin drug-cleared barangay. Kung anong proseso, anong pamagi dira sa aton sining mga kabombo. As long as naga-comply guro ang barangay, tiway gid sang problema. Di ba? As long as matutuod ang report nga naka-state dira sa Barangay Anti-Drug Abuse Council, naga-function iya sa pagtutok sa pag-aaway kontra illegal nga droga, illegal drugs proliferation. Tinuway man kita sa may nakita siniya nga kung ano man iya nga sa isang pagbag-o naman sa parametro. Agod nga madeklarar nga drug cleared ang isa iya ka barangay sa aton sini makabombo.
isa sa mga pahayag sang CTDILG officer is that nung ginahatag ito nga emplo na tabo sa may Boulevard nga bangod ko nung agin patihan sang suspect nga sinugid iya sang kakilala yaman dira sa mga otoridad nga nag-engage sa illegal drugs proliferation, tiya mo to tiniro siya. So nag-send ko no adto sa hindi maayo nga mensahe sa mga barangay official sa aton sini Makabombo. Pero ti ako mas nagapati, ako nga mas maisog kung tani ang mga barangay official ikumparar nimo sa mga kriminal. Kamo iya ang may authority dira sa barangay kay elected official kamo. Tapos kulbaan kay imo iya sa isa ka persona nga napriso bangod nag-engage sa illegal drugs. Nagbaligya sa sang illegal nga droga, daw ikaw paya karon ang nagapaningkoy sa iya? Ti parang why ikaw iya sang kulba, why ikaw iya sang punaw nga mag-akto dira as barangay official, ti kilala mo man na dira kung sanday sinong nagapuyo sa inyo sini nga barangay? Balaan mo man na kung anong ila siniya nga mga aktibidades? Balaan mo man na kung naga-engage sila sa illegal activities such as illegal drugs, nagaduso, nagagamit. Kay tiway na iya sang iban pa siguro iya nga tao sa barangay nga makakilala sang mga pumuluyo kung ti sikap, si kagawad. Hindi ba? Ti para nga hindi ka pagkulbaan kung mamutikan gani ni mo kap kagawad ngang isa ni mo ka pumuluyo dira naga-engage sa illegal drug activities ti ilakip sa badak report kagang ato na niya kapulisan among bahala sa ila. No? Si pulis na niya ang magapatigayon sang surveillance, si pulis na niya ang magapatigayon iya sang mga nagakaigo sini nga hilikoton agod nga matumod nga eksakto ang ginhimo nimo nga report nga positibo nga naga-engage gid man siya sa illegal drug activities. Ti karon kon ang tagsa sini ka mga barangay official putso na lang sang kakulba, hindi na lang iya mag-report sa aton sini mga kapulisan kay base balikan sila ti ano na lang iya matabo karon sa aton. Kon maningkoy ang mga barangay official dira. Daw kasubong iya nga ginhatagan tasang panugot ang mga durugista. Sige! Palaptaha ang illegal nga droga sa barangay ko. Kay nahadlok ako sa imo, kay base kung ilakip ta ikaw sa Barangay Anti-Drug Abuse Council report, base mabalaan mo nga ako naglista sa imo dira, kag balikan mo ako. Kag doon o kon na tiruhon mo ako sa ulo? Ti pirong halit sang illegal nga droga sa mabaligyaan sini? Tuman man iya ka dako. Kag hindi lang niya ang kuging ang mahalitan, hindi lang niya iya sini nga utok ang magakurto. Kung kurto na utok sang kuging, damo na siya ginapaminsar. Nga mga hindi, mga maayo nga hilimuon. Di dapat punggan taina kagang pinagi sa pagpugong amuning pagtumod sa mga tao nga nagaduso or nagabaligya sa illegal nga droga sa aton sini ka barangayan. Apin sa nga barangay official ang pulis. Hadlok ka mo yan sa mga drugista. So muna, dapat nga kung naga-aim ang barangay nga malakip bilang drug cleared, tinaga ka dapat nga magpangisog man kag magsalig sa aton sini kapulisan nga matigayon sini nila nga masikop ining mga
durugista nga mo nagapalapta sa illegal nga droga sa mga kabarangayan diri sa syudad sa Iloilo. Di na kahadlok kap magluwas lang, no? Ang iban siniguro ay manahadlok, magluwas lang kung si kapda o kung si kagawad, no? May porsyento sa matipon nga binaligyan sa illegal nga droga. Diya mo na kunabi hadlok-hadlok pero gaganar sila gali, di na? 52 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Hana Andasa. Si Police Colonel Bayani Razalan amuning bag-ong Iloilo Police Provincial Office Director. Kagapon pa lang niya nabantugan na diri nga may bag-o nakita nga Provincial Director. Sang timprano pa, tiway pa may nabaton siniya nga order si Police Colonel Ronaldo Palumo. Way pa siya sa may nabaton, sang hapon-hapon nati may nabaton siya nga order pero verbal. Pero kung si Police Colonel Bayani Rasala ng Pambalon, kagina, ilang kuno niya sa ngaga na basahan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti do na panimuan aton nga do may nagadali. Kag daw gindali gid gani. Nga mapahalin si Police Colonel Ronaldo Palumo bilang IPPO Director. Check ta bala si Bombo Hana Andasa sa iya sini nga report. Han, sa report please come in. Bombo natigayon na ang turnover of command ceremony sa tunga sang outgoing director kag bag-o nga Iloilo Police Provincial Office Director subong gid lamang mga adlaw sa Iloilo Police Provincial Office. Sa amo nga turnover yara ang presensya ni Police Colonel Wilson de Belen, Reverend Father Mark Vergel Ibardolaza kag ang outgoing director nga si Police Colonel Ronaldo Palomo kag ang bag-o man nga director nga si Police Colonel Bayani M. Razalana kag ang presiding officer diri nga nagtindog nga si Police Brigadier General Archivaldi Macala, ang also man ang Deputy Regional Director for Administration of Police Regional Office 6. Kaga ginatendan man ini sa kabilugan nga Iloilo Police Provincial Office sa personnel Bombo Chama. Unahon naton anay ang bahin naman niya ni outgoing nga Police Colonel Ronaldo Palomo nga sa aton nga pakikipag-angot sa iya gin pahayag nga natural lang sa mga kapulisan nga may relieve nga matabo kag reassignment kaya sa gobyerno nga wala kuno sa nga permanente. Kaga may mga tinion nga gulpihanay ang pag-assume o kon relieve kaangay na lamang sa iya nga gulpi man siya gin-assume sa daw nga tuig 2023 amo nga daw hindi na kuno bag-o suno sa iya. Suno man kay Palomo nagahingyo gid ini sa mga kapulisan sa probinsya nga hatagan man sang kaangay nga pagtamod kag pagsuporta si Police Colonel Razalan kaangay sang ginhatag sa iya nga siya pa ang nagapungko. Sang ginpamangkot naman ini sa nagalapta nga issue nga may nagapetisyon kontra sa iya lang ginsabat nga mataas nga nagapati siya nga mataas ang moral sang iya nga mga kapulisan kag dako ang suporta sang iya kapulisan apang kung may nagaamong man ina sa iya sa probinsya wala ini nagapresentar sang sakto nga pamatasan sang Philippine National Police kag ang mga kapulisan man sa probinsya. Dugang paniya diri wala sang irregularities nga natabo samtang siya ang nagapungko bilang direktor kag ang sabat pa niya diri ang maayo na lang diri is ang batunon nga may relieve kag may reassignment. Wala na sang regrets para mapabilin kag ibilin na lang kuno niya ang kalain sang buot diri sa probinsya sang Iloilo. Yari bala kay pamatian naton una ang pahayag ni Police Colonel Ronaldo Palomo. The PNP ang officers just come and go. Wala ta mabalon. Ang sa gobyerno abi there is no permanent in the government, no, may assignment, may reassignment during the time that I was been here, no. Pag assume ko gulpi man ang iban gani na mag-uman and then subong sa akon it's natural sa PNP nga ma-relieve and ma-reassign. Colonel, din ka subong gid so far sa regional office headquarters, no, waiting for orders. Anong gusto mo ibalabot sa mga kapulisan at ang IPPO drug sa kanila at sanitay mo? I asked them to support the same sa atong incoming, no. They are just doing their job man. Ang mga PNP natin are all professionals and I do believe that they will support the leadership of the incoming provincial. Pwede ko ang mga reaction kay doon na circulate na may mga group of police officers and non-uniformed personnel na
nag-petition against sa inyo. Ano yung reaction mo? I don't know. They don't have mataas ang moral sa mga pulis ko. Nakita ko dako ang support sa pulis ko. Kung may ara man, siguro they are not representing a percent of the PNP as in the whole province of Iloilo. Until lastly, they are claiming na may mga irregularities din sa may province of Iloilo. I don't know. I don't know if any irregularities. No? Kaya daw wala pa yan may nabalaan yung irregularities dyan may stand of duty. Ang ayon na gid lang sinada is to accept nga may relief na, then reassign. No? Wala na siguro dapat kitang i-regrets para mapabilin ibilin pagid naton ang lain sang buot diri sa probinsya sa Iloilo. Thank you so much. Nabatian ang pahayag ag pabutyagman sang emosyon diri ni Police Colonel Ronaldo Palomo, ang outgoing director sang Iloilo Police Provincial Office. Mamutyam ti amo ni sa iyang pahayag nga ti bato naman niya nga ang gulpihanay nga pag-relieve sa iya kag amuman sa pag-assume ni Police Colonel Bayani Razalana Bombocham. Sa ato naman nga pagkipag-angot sa bago nga Provincial Director Police Colonel Bayani Razalana, iyang pahayag nga kaina lang niya sang aga nakita ang order nga magapungko siya bilang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, apang na-advise na ini kahapon nga adlaw nga magpreparar sang assumption sa office sang Iloilo Police Provincial Office. Kag sa tion naman sa ginpamangkot naman ini kung na-anticipate bala niya ang pagpungko o kung nakibot ini iya lang gin sabat nga nagasunod lang gid ini sa flow of changing of command. Suno man kay Razalan, ipag-align niya ang iya mga programa sa programa sang Chief of Philippine National Police nga si Police General Romel Francisco Marbil, kag amuman sa programa kag direktiba ni Police Brigadier General Jack Wangki, ang direktor sang Police Regional Office 6. Sang ginpamangkot naman ini nga basi may mangayo sang pabor sa iya sa probinsya kag hindi pag-ihatag niya ini kag basi painitan ini ang sabat lang niya diri gina-request kung ang gina-request sang mga tao diri sa probinsya nga sakto sundon niya ini. Apang kung hindi maayo ang request, hindi niya ini pagsundon. Kag dugang mandiri ni Razalan Momocham, mabudlayan siya nga tupungan ang accomplishments ni Police Colonel Ronaldo Palomo, bangod considering nga ti madasig ang accomplishments kag pagresponde ni Palomo sa mga krimen kapin pa ang ini nga illegal drugs. Kag nagapati man ini nga buligan siya sang iya mga chief of police sa probinsya kag amuman ang mga personnel sang Iloilo Police Provincial Office nga himakason niya ini nga matupungan ang accomplishments ni Palomo. Kag suno man kay Razalan, bukas gid ini sa media interviews kay nagahalubilo naman ini sa mga media sang siya pa sa Tarlac kung saan ang also hometown man niya ini kag tinguhaon man niya diri nga intindihon ang mga Ilonggo kay ti sa Tarlac, Ilocano kag Kapampangan ang ilang nga mga lengguwahe didto. Sa subong nga magaserbing officer in charge si Razalan sang Iloilo Police Provincial Office kag magapungko man bilang Chief of Regional Intelligence Division sang Police Regional Office 6. Yari bala kay pamatian naman naton ang pahayag, bilog nga pahayag ni Police Colonel Bayani Razalan. We are bound to follow the chain of command. So whatever the decision, which is the command decision, we are obliged to follow kasi we are good officers are good followers. So tinanggap ko itong pagiging officer in charge ng Iloilo. It's up for our governor kung mamimili siya kung sino yung gusto niyang magpili dito po sa Iloilo Province. Sa kan po kasi pagka magbibigay na sila ng recommendees, list of qualified recommendees to the governor, kasama yung pangalan po ng officer in charge. Kasama yung pangalan ng officer. Pero sir, na-anticipate mo na nauupo ka sa IPPO? Or nabigla ka rin, sir? It is, I think it is a command guidance. We are professional officers. We are bound to follow the chain of command. Ano yung mga gusto mong i-implement sa IPPO, sir? Kagaya nung sinabi po ko kanina, i-align ko yung programa ng ating buting Chief PNP at ang programa ng ating Regional Director. Sa lahat ng programa nila, i-align ko po dito sa Iloilo PPO. Actually, kanina ko lang po nakita yung order, but I was advised na mag-prepare ako for the assumption of office as the officer in charge of Iloilo Province. Kailan siya kahapon?
Hapon po, nung sinabihan po ako na magasyon. Nung hapon, sir. Yes, Bombo Cham, nabat ka naman natin ang mensahe sa bagong provincial director sa Iloilo Police Provincial Office, si Police Colonel Bayani Razalan, Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiya nya follow-up report, no? Sa aton sino mga kabubuang yuhom nga ulihi ni tawag siya ni Colonel Palumo daw pilit na lang to. Sa aton sino niya nga mga kabubo. Pero why ko sa kalain sa bota si Colonel Palumo sa sining natabo siya nga daw ka gulpihada sa nga pagpahalin siya sining pwesto, no? Although nga ti kagapon gani ambal ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis wala man kuno sa mga complaints or any records to nga nabaton batok abisa kay Colonel Palumo, pero may mga informasyon kita diri nga ti do kalabanan kuno nga mga chief of police nag text brigade kag nagpadala sa nga mensahe sa kay PNP chief Marbel, no? Nanugid dito kag nakalapot man sini kay Arde. That is why kuno nga muna lang kuno kadasig ang change of command sa IPPO. Ano ihanang pinanghutik sa mga chief of police to sa probinsya batok sa kay Colonel Palumo man. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ano man na dira iya, tiyang importante sini Banwa nga nagakadapat kay may bag-o na kita subong iyang IPPO director. Tungdan yang iya sini nga katungdanan. Nga mapabilin kag mapasiguro nga mabantayan sa gusto ang paglapnag sa illegal nga droga, illegal gambling, illegal fishing, kag illegal quarry. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kun si Colonel Palumo pa siya may balangko may tao na sa Kapitolyo nga do gadaligin nga pahalinon ako. Ti anong nalapakan dira nga bulang ni Colonel Palumo sa Kapitolyo man? May tao na sa Kapitolyo nga konektado sa illegal quarryaw? May tao na sa Kapitolyo nga konektado sa illegal drugs, illegal gambling, illegal fishing? Basi may arap la kag amo to ang nagpadihot kag nagpaninguwagid para nga mapahalin ni si Palumo kay do apektado na ang iya sini nga income. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Anyway, sa langalang na ginaton sini nga chimpo, standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Ver gabilin sa imo sa manayay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 14 to 20, 2024. Ang Plaza Mayor kagang iyang stage ang saliwat preparado para mag-host sa Technocrats Band as they are set to deliver one great musical entertainment sa ining Abril 20, Sabado, sa concert at the Plaza, manginiinyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay ikaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Abril 21, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos. Nga ang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Hello and good afternoon good sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Friday na kita. It's the 19th of April 2024. Anong bago? Though the same gaya po, no? Mainit ang panahon. Pero basi merong bago sa love life. Wow, gusto ko gina. If you have that, pwede nga ma-share diri sa KLP. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid sulatin, kamayin. Kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Today, we're going to enjoy another set of beautiful stories and tomorrow, Saturday, okay na kita. Sa kay L. John, ang aton nga winner nga pag-interviewon and he said he's coming over. Sige, looking forward to that. So, umpisa kita temprano, ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo and this is from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Good afternoon and welcome sa KLP. Mo ba, mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas, mamahaling tsokolate, ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana, mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuloy ika'y naglalangas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman.
Kung gusto mo ako, ano ba ang kaya mong gawin? Kung wala tricycle, okay naman ang mga Ferrari. Anyway, it is now 17 minutes after 2 o'clock sa hapon. Ari na kita sa sulat diri sa ato ni Brave and Unique sang Pavia. Nagbabalik with picture. Ever dearest, Tita Regine. Palo na gid nagapangayog ko pasensya sa imo Unique, Brave and Unique. Supposedly April 17 tani no nga gina-request mo ini pero do kadamo gid sa mga nakalinyada gani nga today lang naton nga ma-accommodate ang imong story, but I hope it's never too late. Anyway, salamat gid ha kag pasensya gid. So maumpisa ako basa sa imong story. Good PM sa imo tita kasi tanan nga tagpalamati isang imong programa kahapon lamang. Tita, my story to share with you this afternoon is about my late tatay, who is now celebrating his first death anniversary today, April 17. Nan, amugali ni, kung nga ang April 17. Sige lang. Gani ako nini pagatiguluhan at tribute to tatay. Sugudan ko tita. Si tatay, isa ka amay nga mapinalanggaon sa pamilya. Kapinpagid sa akon, isa lang ko nga bata. Kung gani, batyagan ko gid, kag nakita kung paano niya ako itinaguyod tita. Nakilala si tatay bilang tanyag nga mekaniko sa isa kakilala nga kompanya. Sadto sa Manila. Maliit at balingkinitan ang lawas ng tatay. Mababakas sa iyang nawong ang pagiging masipag at matyaga. Mga kamay na ubod damol kag nangingitong tanda sang pagpangabudlay. Elementarya pa lang ako sadto, Tita Regine, nadumduman ko 2 sessions ang klase sadto, morning session and afternoon session. Akong session is morning. Sa adlaw-adlaw kaupod ko ang tatay. Sa aga, ginadulong niya ako sa school bago magdiretso sa iya obrahan. Sa udto, iya naman ako sugaton kag magkaupod kami nga magpanyaga. Kag sa hapon, upod man kami magpauli kung sa diin, nagakasakay kami sa iya nga bisikleta. I recall, tita, sa trabaho sang tatay ko, pag-abot sang alauna sang hapon, masirena nga pagkabaskog-baskog kaayo. Nagadugay ini isang isa ka minuto. Hudyat nga masugod na ang oras sang ilang pagtrabaho sang mga trabahante. Isa na to si tatay. So samtang ako naman tambay maghapon, kag busy na rin sa paglalaro sa malawak na Bermuda grass, katabi ng lugar na kung saan si tatay busy na rin sa pagkayo sa mga salakyan nga guba. Tambakan manini sa mga dalagko nga mga makinasang truck, lawn mower, trailer, pison, kag ang pinaka-paborito ko sa tanan, ang backhoe. Every time nga mapaandar si tatay sang makina sini, dayon ko untat sa ako niya paghampang. Kag dayon sakay sa kamot ka backhoe, samtang hinay-hinay nga ginapadalagan ni tatay. Nakahiligan ko ang paglalaro ng sari-saring piyesa ng mga sasakyan. Tornilyo, mga bearings, tools, sang tatay. Namian gid ako sadto nga magkapot ka grasa kag ipalibot sa bearing. Grabe nga tripping ang imo no. Dayon ko man hinaw. Hinawan ko kamot ko sa mabugnaw nga gasolina. Bao, you find the gasoline bugnaw, ha? So para sa akon, tama gid kahamot. Naalala ko man, Tita Regine, ang mga okasyon nga nagbanding kami sang tatay ko, lalo na pagsapit ng November 1. Nakasanayan namin ng tatay na mag-sideline sa paglilinis ng mga puntod, lalo na nga at marami na ring suki ang tatay. Ilan sa mga kilalang artista ang nakalibing doon, dito sa Manila, no, sa isa ka sementeryo.
ang the late broadcaster nga si Ben David, kag ang tanyag na pentor na si Amor Solo. Makikita ko rin ang sari-saring musoleo, tulad ng libingan ng mga tambunting na isa sa mga pinakamagandang libingan. Ang La Pieta na gawa sa purong marmol at ang The Last Supper na gawa sa napakatigas na bato. Pagsapit ng Disyembre, tita, naghahanda na ang tatay sa paggawa ng parol, himo sa palaras ng sigarilyo kag alambre. Nakaugalian niya man ang paghimo sa Christmas tree, na himo sa bakal at palamuti gamit ang papel di hapon. Pag-abot sa mismong adlaw sang Pasko kag bagong taon, namamasyal kami buong araw sa Fiesta Carnival sa Cubao, diretso sa Manila Zoo, at pagdating ng takip siling, ato na kami sa Luneta Park upang magpalipas ng magdamag. Nagahigda sa hilamon, kag nagahulat na magbulag tuig, kag ginalantaw ang fireworks halin sa mga barges sa Manila Bay. Kag pagkatapos, masalo kami sa adobo nga manok, chicken sandwich spread, nga siya man ang may himo, kag ang paborito nga ipalaman sa pan-Amerikano. Ang higit sa tanan, tita, nga masadyang i-recall ang twinning dress mode naming dalawa ng tatay. Masami balaan nga nagabaton ang tatay sang regalo nga tela sa iya nga mga boses, kung sa diin iya ini ginapatabas, tita, polo kag dilargo, ang sobra amuman ang saakon. See attached pic namon nga duwa, Tita Regine. So ito na amo na tong picture. Okay, twinning gid man sila, no? Kung ano ang attire ni tatay niya, parehas man sang iya. Kay ti ang sobra sang tela sa iya makadto. Anyway, tama man kay tatay kaalwan, mahiligon siya mag-share sa mga sudan sa amon kasilingan. Pag-abot ka Sabado kag Domingo, tita upod kami na manikop ka igi sa suba or manangkong sakay sa rubber boat human sa interior ka truck. Upod manamon ang pila ka mga kabataan sa amon nga lugar. Masadya nga ginaluto ang nasikop nga igi, kag ginaadobo ang tangkong, kag pagsasaluhan ng mga kapitbahay, dala kanya-kanyang plato kag kanon. Sadya sa inyo, ino. Nasaksihan ko man ang pagiging matapang ng tatay, tita. Tapang na walang uurungan, bisan sin o ka pa. Basta arat lang na siya sa katwiran. Nadumduman ko, kag hindi ko gid malipat, sang kung paano ginlagas ni tatay ang iyang amigo. Gapanyapon kami sadto, sa nagkadto ini nga tawo, kay mahulam sang samuray. Kay ti may kontra. Hambal ni tatay, hindi na lang na pagmitiran kay delikado, ina, puli na lang kag magpahuway, hubog kaw. Nakibot ako sang iya ginsinggitan ang tatay, kadalok sa imo, kag dayon pa mo yayaw. Mahipo si tatay sadto, tita, pero kita ko nga nagakurog kag nagapalang lapsi iya nawong, gani wala gid ako nagahuna-huna. Nga magtindog si tatay, kag dayon niya hugot ang samuray sa dingding kag nagsiling, magwa ka di karon, bilin imo ulo. Ay nagdalagan ang tawo pagwa. Samtang ginabahan si ninanay si tatay sa iyang likod. Samtang nga ginalagas sini ang tawo, hawak ang kakinang-kinang nga samuray. Ginlagas ni tatay, kapot niya ang samuray. Isa pagid ka senaryo, tita, nga hindi ko malipatan. Nagpauli si nanay nga nagahibi, halin sa pagpanukot. Nanugid siya kay tatay, nga ginmaoy-mauyan siya, kabanas ang iya nga ginasukot. Kaginambalan, sugid ka sa bana mo? Ay, dayo naman lakat ang tatay, kag iya ginkumpronta ang tawo nga kilala sa ngalan nga alias Boy Negro. Maisog man nga tawo, kay siling batang munti. Dayon niya hambal sa tawo, hindi mo ko pagpahugon kag magpaisog-isog. Hindi bangod puno kakatato ang lawas mo toto, mahadlok ko sa imo. Basi ang manog mo nga tato, mahimo nga lago. Kagang agila mo nga tato sa dughan mo, mahimo nga piso.
Hindi ka na pagatawgon nga boy negro. Mahimo ka na alias boy kano. Dayon niya ato pakawala sang iya nga tirador nga ang bala sadto bulitas ka bearing kag tornilyo. Hindi pa si tatay mapunggan kay may iya pa nga bitbit Indian target. Baw, sugod sadto, natubuan gid kami ni nanay ka nervyos tita Regine. Do sa pelikula lang gid tita. Kung sa mga gamit naman, tita artistic kaayo ang tatay. Sa tanan nga projects ko, 95 gid ang grades ko. Plus dala pa na sa exhibit sa school. Unang kanta nga gintudlo ni tatay sa akon nga hindi ko gid malipatan ang Times in Your Life nga kanta ni Paul Anka kag ang pagsaot sang cha-cha. Lumipas ang mga tinuig, ang anay mabilog-bilog kag mabaskog nga panglawason ni tatay na isla na sang panghihina at kadalasang pagrereklamo sa sakit nga iya nga nabatyagan. Maaaring dalaman ng nagkakaedad na at kakulangan sa financial na maipagamot. Naging iritable ang tatay, Tita Regine, na naging sanhi ng madalas naming pag-aaway at pagpapalitan ng masasakit nga tinaga. Pero makalipas lang ang ilang oras, nakikita ko ang tatay. Nagamusi-musi kay iya nga mata, nagapungko, kag mahipos na lang nga nagahulat nga istoryahon ko. Ang pinakamasubo nga parte, tita, ang adlaw nga ini. April 17, 2023. Isa ka adlaw or umaga nga malinong, walang ingay ng kaldero at radyong pagkalakas-lakas wala akong naririnig. Walang baho ng usok halin sa iya dapugan, kag walang ingay ng whistling kettle at kalansing ng kutsara sa baso ng kape. Para sa akon, hindi ordinaryo sa akon ang ganitong bagay. Bangod si tatay, tulog pa ang banwa, bugtaw na siya. Maingay na mga kalampagan galing sa iya nga kaldero, kag full volume sang radyo ang gabugtaw sa akon sa adlaw-adlaw. Gintawag ko si tatay, pero wala gasabat. Wala man sa iya nga hiligdaan. Hasta ako na abrihan ang puwerta, kundiin ko nakita ang tatay. Tita, wala nagahulag. Kag mayami na. Wala na ako makahibi sang time nga ato, tita. Do na blanco na lang ako. Wala na ang tatay, tita. Ang tatay ko nga halin sa akong nga pagkabata, hasta sa iya kaapuhan, napabatsyag niya ang tuman nga pagpalangga kag paggalinga. Matuod, tita, nagakasubo ako sa tion nga madumduman ko ang tatay. Nagakalipay sa piyak nga bahin nga nakapahuway na ang tatay ko. Sa sini nga adlaw, akong gid ginapaabot sa imo, tatay. Means bisan sa pihak ka na nga kinabuhi, hidlaw man ko sa akig mo, hidlaw man ko sa gahod mo, hidlaw man ko sa pangulit nimo, kag labi sa tanantay, hidlaw gid ko sa presensya mo. Tita, hasta din na lang, kag madabo yung salamat sa pagbasa sang akong nga letter. More power sa imo and God bless. From Brave and Unique of Pavia. So now we know why April 17 kuntani niya luyag. Basahon nato ng ining story because April 17 is the first year death anniversary sa iya nga father. So again, sorry gid nga wala nato napaapas no sa April 17, but anyway, bisan today I am sure super malakas nga nabatian gid sa imo nga tatay ang imo nga matahong nga mensahe para sa iya, and recalling the beautiful memories nga inyo nga gin-share, the times nga magkaupod ka mo, nagabanding ka mo. And these are the moments, no, nga I am sure would be forever locked up in your heart. Kag hindi gid na iya pwede basta-basta lang, no, nga makalimtan mo because you have such
good memories. Kaupod sa inyong father, kanami sa inyong bonding, kaanami sa inyong relationship bilang mag-amay. So we keep on praying para nga magpahuway na kit siya for the repose of his soul. Thank you so much gid sa imo, brave and unique, life goes on para sa imo ug sa imo nga family. Alas 2:32, magapanabalik yung KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglano ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Ang El Nino ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ng temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman. 2:41 ang aton nga oras. Up next is the story coming from Manang Doors sa Santa Barbara. Dear Tita Regine.
Una, maayong hapon gid sa imo, subong man sa tanan nga katapos ang Bombo Radio. Kung sa tanan nga tagpalamati isang KLP. Tita parto na ini isang story ni Lid. Ang hambal sa Serwano, hiwit kuno ato sang tao sa talon. Hambal sang utod ko, wala man ako nagakadto sa talon. Hambal sang Serwano, pareho lang ina sila sa aton nga tawo. Nagalagaw man. Siguro nasalapay mo sila kag naakig. Okay. Sa mo ni siyang sister niya, no, nga nagdako ang tiyan, pero wala man gabusong. Gani ginihibutan kanila, kay naakig sila. So wala na Tita Regine, nagsabat ang utod ko nga si Lid. Samtang, ang nobyo niya, hindi gid magpati. Kay basi kuno, nagpahulog siya. Kay basi kuno, may iba siya nga nobyo. Tihambal ni Lid, nga di pa hulog ko kung nagabusong ako. Kag isa pa, wala man ako laing nga nobyo, kag wala naman nagapangluyag nga iba sa akon. Balana nila. Pero tita, hindi gid magpati. Bisan hambal ni Lid, nabalaan mo naman sang ako magpa-doktor. Pila ka doktor ang ginpakonsultahan, pero wala findings. Hindi lang gihapon tita magpati si Nick. Tagon to na lang kay Nick ang iya nga boyfriend. Hambal ni Lid, kung hindi ka gid magpati, ikaw na lang magdesisyon. Kung ano ang desisyon mo, batunon ko. Pero inilang ang hambal ko. Wala ako nagapanunto sa imo. Bisan ginahambalan siya sang tiya namon, hindi gid sinik magpati. Nga adaw nga wala gid siya nagsabi sa akon. Hindi gani magsalita, hambal sang Serwano, nakawin lang siya dito, hambal sang Serwano. So nagpaalam si Nick sa tiya namon. Naglakat siya dayon. Wala nagpaalam kay Lid. Wala na nagbalik si Nick. Sang pila ka adlaw ang nagligad. Kag siguro nahangpan man niya kag na-realize nga wala man siguro malain nga ginhimo si Lid kag nangayo siya pasensya kay Lid. Nagligad ang mga 3 ka bulan. Ginhagad niya si Lid nga pag-upod sila pero hindi magpasugot si Lid. Kay hambas ang utod ko, hindi pa ako magpamana. Kay nagabulig pa ako kay tatay kag nanay kag sa mga utod ko. Tiyambal ni Nick, hindi ka pa? Nga duha na kita ang magbulig sa ila? May obra man ako hambal ni Nick. Sa darayon lang tita nga hambal ni Nick sa utod ko. Daw naluoy man siguro si Lid sa iya. Gani nagpasugot na lang siya. Nga mag-upod sila. Gindala ni Nick si Lid sa ilang nga balay nga bungalow. Ang mami na lang niya ang upod niya sa balay, kaya wala na siya tatay. Duha sila nga mag-utod, isa si Nick, kag ang isa, babae. Kag nasa States, nurse, retired employees ang tatay kag nanay, kag patay na ang tatay niya. Ginpakilala niya si Lid, kag okay man ang iya mami sa kay Lid. Dungan sila magkaon kun adlaw, kag si Nick nagaobra, kag hapon na nagapauli. Kag si Lid, ginpauntat ni Nick sa pag-obra. Di nagabulig-bulig na lang siya dyan sa balay Kag may kusinera man sila, panglimpyo, panglaba, kag daw haros, ginahimo man niya ang tanan nga obra sa sulod balay. Naglain lang tita sang magbusong siya. Wala na siya tita nagagwa sa kwarto. Kada alas 3 na lang sang hapon siya nagagwa. Wala pamahaw, wala panyaga, wala kaon-kaon, bisan ano. Tulog lang. Hindi nakadapog sang tanan nga ginaluto, kag ang haman sa lamesa, daw halos hindi siya makaamoy. Sa darayon lang nga, amo ato ang sitwasyon ni Lid, permi lang niya mabatian ang pamurugso sang ugangan niya nga hilaw. Permi lang niya mabatian, nga amugid man na sila, kung makasaka sa hagdan nga bato, kay nagapasuber. Sa primero, amo na gidman, kung dugay na nagagwa gid ang batasan nila, nga daw sinuman. Hambal sang kusinera, naglilihi kasi Hambal sang ugangan nga hilaw, ako naglihi sa mga anak ko, aga pa ako nagabugtaw kung magkadto sa office. Siya, tulog ng tulog. Wala nang magawa sa bahay. Pero tita, ang utod ko, bisan isa man lang, wala gid siya may ginasugid kay Nick. Hasta tita, nagbata si Lid. Kung tulog ang bata, nagabulig man siya sa sulod balay,
sang tanan nga obra. Sa nagaedad ang bata sang isa ka tuig kag tunga. Nagatakang-takang ang bata sang mag-agi ang iya lola. Nakahawid ang bata sa iya duster. Baw, ginbuklas niya ang iya duster. Tinatumba ang bata naghibi. Kinhakwat ni Lid kag dalon ang bata sa kwarto. Isa naman ka best sad to tita. Nasalapay sang bata ang mesitera sa salas kag nabuka gid. Iya gid tita ginkusi ang bata kag bakulon sang tsinelas niya. Hambal ni Lid, "Mami, bakit ginkusi mo gid kag saktan ang bata? How? Tingnan mo kung di nabasag. Hindi mo tinitingnan ang anak mo. Bata pa yan, Mami. Kaya bantayan mong mabuti." So gindala ni Lid ang bata sa kwarto nila. Ginlantaw niya tita, nagsulong gid ang dugo. Siguro, todo gid ang pagkusi niya. Hambal ni Lid sa kaugalingon, "Bisan ano ang ginapanghambal sa akon, kaya ko. Wag lang saktan ang anak ko. Ibang usapan na yan." Nagahibi na si Lid Pagabot ni Nick, naglisensya siya nga maobra siya kag mabalik sa restaurant obra. Tiyambal ni Nick, "Nga apa, kay tiginatagaan ko man ikaw sang kwarta. Basta maobra ako ulit." Hambal ni Lid. "Naluoy ako sa mga kapatid ko. Wala na ako nagapadala sang kwarta kay tatay." Tiyambal ni Nick, "May kwarta naman ako ang ginahatag sa imo nga wala mo sila ginapadalaan." "Hindi kwarta mo na iya. Hindi ba sabi ko sa iyo bigyan mo sila?" Pero tita, hindi man amo ato ang dahilan. Hindi gid tita magpanugid si Lid kay Nick sang tunay na dahilan. Sa madaling salita, nagpasugot na lang si Nick nga mag-obra ulit si Lid sa restaurant. Nag-arkila sila sang kwarto kag ang magbantay sa bata. Pero ginahatagan lang sila ni Nick sang panggastos. Siguro, mga 3 na katuig ang bata sang magmasakit si Nick. May tubig ang iya baga, kag permi lang siya sa hospital. Hambal kuno sang utod niya nga may bana nga isa ka doktor, dalon ni mami niya si Nick sa Amerika, kag didto ipabulong. Pero, do hindi magpasugot si Nick, kay nagabalikid siya sa iya nga anak. Tita ginplanuhan sang mami nila nga kuhaon ang bata. Nagkadto siya sa ginaarkilahan nila nga kwarto, kag tiyempo nga ara sa obra si Lid, kag ang nagabantay ara sa banyo, kag ang bata nagakatulog sa kama. Kay wala na lock ang puwertahan, nagsulod ang iya ugangan nga hilaw, kag kadtuan ang bata sa kama. Tita, nagabugtaw gali ang bata, nagadedi. Pagkakita niya nga lain ang nakita, naghibi ang bata. Ginhakwat niya siguro dayon, nagwa sa banyo ang nagabantay. So ginakarga na niya ang bata nga nagahibi ang bata. Pinamangkot ni Lynn ang nagabantay. Si Lynn ang nagabantay. So hambal ni Lynn, "Ma'am, sino ka?" Hambal niya, "Lola ako. Ako ang lola niya." "Di nakahibalo si Lid, nga kwaon ninyo ang bata?" Hambal sang lola, "Di na kinanglan. Apo ko man ini." Tiyambal ni Lid, "Hindi ma'am, tawagan ko si nanay." Nanay tawag niya kay Lid. So pagtawag ni Lid, naglakat dayon ang lola. Nagpauli si Lid dayon kag nagkadto sa balay ng daynik. Hambal ni Lid, "Din pa ko among anak mo sa balay?" Hambal ni Nick, "Wala. Nagkadto ang nanay mo didto, kaging kuha ang bata." "Way ako yung naghambal siling ni Lid. So wala na sang damo hambal, hipos na lang si Lid. Kadto-kadto man si Lid kay Nick, kay nagamasakit siya. Wala na si Nick, nagpabulong sa States, kay hindi niya mabayaan ang anak. Hasta nga si Nick, labas-masok na sa hospital. May amigo siya tita, kag ihado niya ang ila anak. Kag tawgon lang naton tita kay Ben, kag upod gid niya sa golf kag bowling. Si Ben tita, permigid nagakadto sa hospital, kag sa ila balay. Kag likom sa ihibalo nila,
nagpamilin-bilin sa iya amigo si Nick, kag indi sa iya nanay. Nga kun wala na kuno siya, indi pagpabayan sang iya amigo ang iyang anak. Hambal sang amigo kuno, may tournament pa kita sa bowling. Hindi ka magambal pares ang subong sina. Sa sigilang hospital, balay, ang sakit ni Nick, nagakadto man silid sa balay nila. Kisa nagatulog man siya didto, dala ang anak. Ang ugangan niya nga hilaw, nagatulok sa iya. Sang ulihi, napatay si Nick, nga wala gid siya ginpamilin-bilin sa iya nanay, parte sa bata. Sang mapatay si Nick, kung magkadto si Lid didto, nagadulot gid ang mata sang iya ugangan nga hilaw. Hambal sang utod ko, hindi man ikaw ang kadto ko diri, kundi ang tatay sang anak ko. Tita, hasta lang napatay si Nick. Wala gid ni Lid ginsugiran si Nick, nga ginpatupan niya o ginkusi ang bata, kay ginbakol sang tsinelas niya. Pero siguro tita, nakahalata man si Nick sa mga nagkakatabo sa ilan ni Lid kag nanay niya. Sang malubong tita si Nick, nagahatag ang iya amigo kay Lid sang kwarta para sa bata. Wala man ginakuha ni Lid, pero ginapilit giniya kay Lid, kag pinangako niya sa iya kumpare, nga buligan niya ang iya nga ihada. Balan mo ihada niya ang bata tita. Bisan hindi gusto si Lid, ginahatag nila sa nagabantay ang kwarta. Ginabalik ni Lid, pero wala niya man niya ginakuha. Tita, siguro sa darayon lang ang pagitaay nila ni Lid, nahulog siguro ang buot ni Ben kay Lid, kag nangaluyag ini sa iya. Si Ben, tita, may anak nga 3, kag dalagko na, bulag sa asawa, kag medyo may edad-edad na gamay pa. May edad-edad na. So gamay pa ang mga anak, nagbulagay sila sang asawa, kag dito sa tiya nila ang mga bata. Hasta tita, nga nag-upod na naman sila ni Lid. Ginpahimuan sila sang balay, bisan gamay lang, pero ila na gid. Wala na gid sila nagapang-arkila. 2 ka kwarto sa ibabaw. Nangayo sila kay Nick sang patawad tungod sa pag-upod nila, kag pinangako ni Ben nga palanggaon niya ang bata kag padakuon nga iya gid ang bata. Tita Regine, diri ko tapuson ang part 2 sang story ni Lid. Tita, ginsulod ko na sa isa ka sobre ang part 3 sang story ni Lid. Ikaw na lang tita ang bahala nga magpasunod sa pagbasa. Pasensya lang ha, kay may mga panas-panas. Tigulang na abi ako tita sa edad nga 67. Sa gihapon ari ako, kanagapasalamat ako sa mahal nga Diyos. Bisan damo ako sakit. So diri na lang tita, God bless sa Bombo Radio kag sa KLP ang tagpadala. Manang Doors sa Santa Barbara, Iloilo. So, in a way, Manang Doors, daw natigayon gid. Ang pamilin-bilin ni Nick sa iya nga best friend, sa iya nga amigo, nga hindi pagpabayaan ang iya anak. Well, hindi lang ang iya anak ang wala ging pabayaan, kundi pati na ang iloy sang bata. Kay naghulugay sila sang buot ni Lid, ining si Ben kag si Lid, kag subong sila ang nagapangabuhi. Kaupod sang anak ni Nick kag ni Lid, nga ginkabigid ni Ben nga iya nga kaugalingon nga anak. So let's hope nga padayon lang sila nga nagapangabuhi, malinong, matawhay kag malipayon. So that wherever sinik, kampante man ang iya nga buot, nga ara sa maayo nga mga kamot ang iya nga mag-iloy. Salamat gid sa gin-share mo sa amon sa sining hapon Manang Doors sa Santa Barbara. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok,
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ng mga masunod nga pamaagi. Magkinot sa... And yes, mga kabombo, naghulat na ang inyong mga paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, and Dear
Diary. Sa mga istorya ninyo dira, nga pwede gid nga ma-share na, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man makadagon-dagon, iduhol diri ang inyong mga istorya. Pwede man ipadala sa mga naga-intra sa aton nga promo, Buena Mana Salvo Year 18, or kung ikaw gid mismo naga-intra man, ilakip na lang ang imong istorya. Easy pa para sa imo. Madamo gid nga salamat. Tomorrow we're going to interview Eljon sa aton nga KLP sa pag-interview naton sa aton nga winner, and boss of course ang aton mga announcements ang bago naton nga winner para sa sining nga semana. So madamong salamat sa inyo. I'll be seeing you then tomorrow sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid. Good afternoon and God bless.